Vaurawng zin thil tlaunak ah kan rak ṭhu ṭhan. November thla ni thum kum thong hnih kum 25 kan phan i Pathian thawng a si. Minung tampi a phan kho ti lomi an um. A phan khomi hi Pathian thluachuah a si. Tuzaan vaurawng a rak kan zohtu, a rak kan zoh te lai dingmi nan dihlak nan cung kan i lawm, nan kut kan tlaih hna. I no. Sorry si, lai ban pit sual. Le si kan atu hi kan hawile cheukhat hi kan sawmmi hna hi a phunphun in atu lio hi caan tet khuat tlak cio ah le kan sawm duh taktak mi hna hi a harnak bik a buai a buaibainak bik lio an lio si caah khan lungning in an i tim kho lo. Le cucaah cun a caan a luan cang caah khan a si khawh ning vial in tuzan hi cu caan tawite a herhnak vial kha langhter ding tiang tu kha kan van i tim lai i i kan van chim lai i khakha tuzan kan kan van ṭhut hnawh chan dingmi hi kan theih cio bantukin ka lai min rak um lengmang e tu hi Kan theih cio bantukin atu lio ah a linsa cemmi thil a linsa peng ko kan dothlennak cu kum nga chung hi a linsa peng ko. Asinain zual hma khun i a linhsat caan le harnak dirhmun kan dir lio caan hi um tawn i ngaihchiatnak le fahnak nih tuar khawh lomi tiang in kan phak caan hi a um tawn i atu hi Kale le kan Kalaymyo le Ka thei ve lo mah hi din ka lai fi mah tin ai off lengmang mah hi. Drone na si ka tong bak lo nain mang hi ai off lengmang ko. Rok ka thei bak lo. Kalaymyo le Kankaw karlak hrawnghrang khua pawl kha tu biatak tein ralhrang nih Lairam Lairam Lai Lai miphun Lairam zawnhnawhnak ding caah khan biatak tein tu hi ṭan an lak lio si. Ka computer sin rak um ruai tu hi. So, sorry si kha kha avan pit lengmang le a ruak ka thei lo mah tin um lengmang ma ti khan le mah kha kan mipi nih zuan hnawh lo awk ṭha lo kha dirhmun ah khan an phan le cucu minung tampi zong nih request an kan tuah zia vaurawng an um sawsawh ko an kan ti le kanmah zong cu a zeiti in zeiti au awk zong kha kan thiam ve lo zeiti van ti awk zong kha kan thiam ve lo i cucaah cun mipi sin an theihternak ka langhter phat ko usih law khuaruat kho an um a si ahcun khuaruat kho mi nih an ruah khawh ning cio paoh khan thazaang chuah cio khawh nak hnga ding le i bawmhchanh cio khawh nak hnga ding ah khan lohma hramdomhpi hna usih ti kha atu hi a bikin Hakha le hrawnghrang Taya kung hrawnghrang pawl an tuarmi kha atu kan van theih pah cuahmah kan rel pah cuahmah update hi pe awk ṭha lo an ti le cucaah cun ahohmanh nih bia kha an chim ngam lo tu ah hin fiangfai in i chawnh khawh zong si lo an thawngpang theih khawh zong si lo zei dirhmun an dir zong theih si lo cu dirhmun cu an dir caah khan tuzan hi mah kha kan lung chung a rak riak cio seh law hika zel number kan tar mah kha khan a duhmi nih cun a lung ummi nih cun rak pek khawh colh si. Cucun kan live zong hi rak kan share piak u law a herh bak hi cu ka tuah lo a si ahcun kai tel ve lo a si ahhin cun timi lungput kha nei hna usih. Biafak tuk chim zong hi Vaurawng ah hin kan i thlachiat ngai cang. Biafak chim zong hi a kan ki kan sia khi rem ti lo. Le cucaah cun kan tuah hnga ding cio te tu hi kan tuah khawh nak hnga ding tu hi a si khawh chung i zuam cio hna usih ti kan duhmi kha si le cucaah cun mah kha atu i a hrawnghrang cem cu kan theih khawh cemmi cu ke khika hrawnghrang minung ka si lo ve ka si ve lo caah khan Hakha le hrawnghrang Tayakung hrawnghrang Hnachawng hrawnghrang khi a va si ko rua ka ti kha kha ka palh thual dak maw Cu hrawnghrang ah cun biatak tein harnak an tong ti kha kan theih ciomi kha si le mah kha hna caah khan hlan lio zongah khan voikhat le bang cu KKG ti in kan rak au le tlaunak kan rak tuah lio hna hin cun mipi lungthawh lio ka rak si kaw zan khat ah hin dollar ting khat reng lo hna a rak chuak kan philh kho lo mah kha zan kha. Cucun a hnu zongah khan kan rak tuah ṭhan i zan khat ah dollar thong 30 hna rak chuak. Le kha bantuk caan kha cu philh awk khi an ṭha lo. Patak te ka rak ṭan lio cio kha si. Atu cu a ruang a phun a tampi ruangah khan mipi thazaang thinlung a phunphun khin a zor i asinain a zor lomi tu cu kan dothlennak a process taktak a muru taktak kha cu a zor nemmam lo. Asinain mipi lungput tu hi tampi khi a zor. Le khate tu kha i fiang hna usih law kan ṭan kan van ṭan deuh a si ahhin cun atu hi bantuk i ven khawhnak, i kham khawhnak, tei khawhnak thazaang hi kan chungah hin a um tuk ko. Mipi thinlung le mipi thazaang tu hi a zor ti kha a fiangmi, a fiang bakmi kan chim khawhmi cu si. Cute cu hramthok van chim ta ko ning law kan hawile hi atu hi a lut khomi an van lut lai i a lut khomi nih an van kan bawmh te la. Atu cu kan hi kan nungak Heli kha hlasa ka van sawm ta lai i amah nih hla van sak piak ta seh law. Aw kan lai kha zaangfahnak tein zaangfah kan in nawl hna tuzan cu a kan zoh chunmi nih khan cun rak kan share piak cio hram u. Kha share kha ding zahpi ding zong si lo. Cucun a harmi zong si lo. I zahpi ding zong si lo. Nan teih kha zong a ciah lai lo nan share ruangah khan aw ani hi mitha pei si hi nan share lo tu ah khan aw ani hi cu mikhiar car pei si ti kha nan tong men lai kan tong men lai. Cucaah cun hei share ko u kha kha a hau mi si. Kha tu cu nungak heli kha ka van sawm. Siseh ka lawm. Chaklei Kawl ral timi hla si lai. Chaklei Kawlram ah khin sual ralkap hna ral a hrang i Chinlung chuak Lai faleng rual hna ṭhendarh hna i meithal an puak kuan a sur i Chinlung fa hna mual an liamter. Ai zale an in sual lio laka an nun a sual khun ko. Sual ralkap na an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna man u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna thinlung mitthli rial bang zure. Chaklei Kawl ral nih cun kan unau hna an thihnak hnga cunglei in raldohnak jet fighter zuanter i bom an thlak i Lai paleng rual nunnak a liam ṭi a nung tu ai zale an inn hna cu sin hiam huam in min mei ah cang dih hna. Sual ralkap na an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. rial bang sure. An hrang chin in an rawk biakinn hna cu an hrawh hna i kum tling lo nungak meinu an tlaihhrem i Cintik khi in nunnak thlan mual an liamter hna an tuk chih hna ai zale thi hnu ruak tiang man lam ruak tiang man lam chih len hna mu Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang sure. Sual ral hna shan ruangah an khuapi hman hlum ngam lo i tuk bal lo hmawng tangah riahbuk sual i Shirai a leng van awn rua he ei baran kawl an nunnak ca O Jehovah humhim hna law thluachuahnak he vengin bawm hram ko hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Se se kan i lawm si. Lai hrang hi hika hi kan nungak he Heli nih hin a van kan bawmh i vaurawng kha atu kan vaurawng kan nungak pawl kha a kenkip ah atu hi anmah pumpak relrem lonak ruangah khan vaurawng an man thu kho ti lo le kan bawm khomi paoh nih tu hi an man kan bawmh i kanmah zong hi pehtlai in hlan bantuk kan thu kho ve ti lo i kenkip ah khan man lonak phunphun ruangah khan rian kongkau siseh Khrihfabu le pawngkam community ruang kha siseh kan i manh lo cio hna le pehtlai kan thu kho ti lo le si kan dothlennak boruak cu kho kan theih dihmi si kan dothlennak boruak hi mipi nih biatak te kan dirkamh lo a si a si ahcun tiin amah hin khi amah te khin khi a ciamral ding ka si ko. Election le nai cuahmah ralhrang nih le an hrang chin lengmang. Atu nai hrawnghrang ralhrang an hran ning hi cu kan theih cio bantukin an hrang taktak khi zei thlachiat ruahnak khi um ti lo. Mipi sinah thlachiat ruahnak pakhat hmanh um ti lo bak kin tu hi an i tinhmi tlam a tlin khawh nakhnga dingah khan Min Aung Hlaing nih a rak chimmi hi an duhmi thil a tlin khawh nakhnga dingah cun zeihmanh ṭihmi ka nei lo timi malo yera ba hmah ma shi bu a timi kha si pate tuaite a si ko nain miniam te a si ko na khin khi a si taktak ko i malo yera ba hmah ma shi bu ti tikah hin thil ṭha thil pical khi sisel cu kan uar tuk hnga teh kan thangṭhat tuk hnga. Asinain ram rawknak le mipi hrawhralnak le mipi thahnak ah Malo yera ba ma ma si bu a timi hi cu a poi taktak khi si ko. A tuah taktak i a tuan kan ton cuahmah kan ton cuahmah kan ton cuahmah i zeican dah kan ton rih lai timi hi kan chim kho lo. Hi mipi thazaang cungah ai hngatmi ka si le a poi ko. Atu nai hika kan nungak Heli nih a hla van sak bantuk khan hi ralhrang hna nih an kan tuahto ning cu a fak taktak a fak taktak ka si ko. Le atu lio ah atu i a bik in Hakha le hrawnghrang chong taya kung hrawnghrang ka ti lai maw ka van thiang ve lo le mu. Mah kha hrawnghrang tuzan bantuk i nan aw an zeital a lang lo ah khan cun vaurawng zong kha kan ngol ve ko lai. Mi cheukhat nih khan ziah nan au lo, ziah nan au lo, vaurawng nan um sawh ko timi kha aw an kha a tam a tam ngai. Le hi bantuk i herh tuk caan ah khan vaurawng hi cu mipi aiawh in kan si khawh chung in kum nga chung hi tlang kan au cang i amah belte nai hrawnghrang hi cu kan van chambau deuh ngai ve cang. Asan a herh tuk zawn ah hin cun zeidang thil vialte kaltak in hi tlang aunak hin van ṭhut ve kha kan i tim ko rih. Le atu zan bantuk ah Kale le Kankaw karlak hrawnghrang khua pawl hna nan aw a daih ko a si ahhin cun kan ṭhu ve hlei ti lai lo vaurawng zong kha mu le kan ṭhu kho ve hlei ti lai lo. Cucu theihter zong kan in duh ve hna. A ruang cu khakha thazaang i pek cio kan hau i kanmah zong kha hika man lo karlak ah zeidang thil tampi karlak ah khan kan van i tenh ve mi khi si i herh tuk ai ti atu ah mitthlam hei cuanter si ahcun atu ah an thawngpang hi a peinak cu atu lio an thawngpang theih khawh bak si lo. Kan hal nih chuan hna atu kan sawmmi hna zong hi an hong ṭhu kho lo a ruang cu thawng fiang zeihmanh kan thei lo le kan chim ngam bak lo kan holh ngam bak lo an ti. Cun hruai sawmmi hna kha thawng fiang deuh he khan biachim kha a hau. Le Aho hmanh kan chawn kho hna lo. Kanmah chungkhat kan u kan nau lila hi an thih an nun zong kan thei hna lo an ti. Zeiti an um bak kan thei hna lo le khoika an phak le khoika an um zong kan thei hna lo. A himnak cio anmah nih a himnak cio an timi hrawnghrang khan an zaam an i thup hna an i dup hna i ti lo rawl lo in khuasik lakah nilin lakah ruahsur lakah a sur ning a han ning a sih ning a linh ning khan ṭam hal bu khan khua va sa hna selaw a dawh ko. Khua tu kha cu an chuah tak viar ti kha kan theih ning cu si. I khua a va hlammi khi zeimaw riahcaw kan nei ti lo ti bantuk i khua a va hlammi hmanh kha an sa an rak can hna. An rak thah hna. Khi zohchia khin an rak tuah hna ti bantuk hna kha kan theihmi kha si. Biafiang cu kan thei lo. Le kha bantuk dirhmun kan phak cuahmah lio a si caah khan ralhrang nih hin atu lio ah hin mipi nih hin hong kan ṭih bak hna seh timi ṭihnak policy hi tu hin biatak tein an hman. Mipi nih hi an hnabei dong hna seh, an lung dong hna seh, hong kan ṭih hna seh law, a sungkhan hna seh, i surrender hna seh law, election zong hi a zeiti awk hmanh ṭha ti lo, election hi tuah cang ko seh law ti khan khi atu hi biatak tein an tha um ek in tu hi an cawl hi si. Le mah kha kan i nih ṭihnak lei kan i lak ve i kan kianh hna i atu bantuk i kan um a si ahhin cun ralhrang hna kha cu khi an policy kha an awng min khi an tlamtling tuk an hlawhtling tuk tinak khi si hnga i a va fiang komi cu a luan ciami thongkha cakua songma hrawnghrang lio zong ah khan atu bantuk phasa pala lio hrawnghrang zong ah khan thimnak hi a tlumtla lo na an rak tuah i a tlingmi zat paoh kha an rak kal an rak cozah kha an rak ser ko i party kha party hmatpung ai ṭinmi party nih an hmuhmi me pahra si ahcun pahra ning khan an rel ko i a va tling ko i a tam deuh paoh nih khan cun teinak a va hmuh ko i khati khan a va kal thluahmah ding khi a va si ko i kham khawh ding phun khin anih cu an i tim ti lo. Le mipi nih biatak tein mipi thazaang le mipi ralkap hna thazaang i kan kham hna lo a si ahhin cun hi kan dothlennak hi vialte nunnak a liam cangmi le hi vialte rawhralnak le khi thazaang kan chuahmi vialte hi pakpalawng ah vutcam ah silo sile meihol ah ai cang dih dingmi khi si. A khuvai ai cang dih dingmi khi si i a pam tuk dingmi khi a si i cucaah atu i a tangmi hmabak te ah hin biatak tein mipi hi kan cawl ko lo a si ahhin cun a sungkhan he a sungkhan he khan a khat cang ko ti kha a langmi khi si. Kan kai in cun a sungkhan kan duh lo e ti khan biafak fak biafai fai kan chim men ko lai. Asinain mipi lungput le mipi cawlcangh ning ah khan a sung a khan cangmi hna umtu khan kan um cang. Le khakha cu kan bia le kan nunning ai kaih lo a si ah khan cun sullam a neimi khi a si ti lo. Le cucaah cun mah kha dirhmun kan phan. Le cucaah a bik in atu lio te hi cu kan van au hnawhchan cem hi cu kha bantuk lei ral lei kap i an i timhlamhmi kongkau lei kap cu phundang deuh a thiam deuhmi a thei deuhmi nih khan an chim tawn lengmang ko i atu kan nih nih varawng nih kan van au hnawhchan dingmi tu hi cu atu i ralzaam dirhmun in a dirmi khoika an umnak hmanh theih khawh lomi, zei an ton zong theih khawh lomi, an thih zong theih khawh lomi, an nun zong theih khawh lomi, zei bantuk rawl an ei zong theih khawh lomi, zei bantuk dirhmun an dir theih khawh lomi pawl kha khakha bawmhchanh an hau. Kan i zumtu kan si. Pathian aw ka thei, Pathian aw ka thei ti i atu i Pathian aw theih hna a uar ngaimi zumtu hi kan tampi le maw Pathian na aw ka theihter ve ko ti thla cammi hna kan tampi. A fiang ko mi cu a herh tukmi nih a chambau tukmi hna nih bawmhnak an kan halnak aw hi Pathian aw bak si. A palh kho bak lomi Pathian aw si. Mah hi kan ngaih ṭung lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian aw kan thei lai lo. Hi cu ralṭha in kan chim ngam bakmi si. A herh tukmi bawmh a herh tukmi hna nih bawmh an kan hal i bawmh awk a tlak ko tukmi hna kan bawmh ṭung hna lo a si ahhin cun zeitik hmanh ah Pathian aw kan thei ti lai lo. Kan hna kha a chet thai lai i kan thih tiang kan thih tiang a chet thai ko lai. Zeitik hmanh ah Pathian aw kan thei lai lo. Cucaah cun Pathian aw timi hi atu bantuk caan ah hin voi tampi cu a chambau tukmi, a herhbau tukmi hna sin khan Pathian aw hi a lang tawn ti kha kan Baibal hrimhrim ah Matthai chungah khan kan hmuhmi kha si. Cucaah hi dirhmun i a dir komi kan u kan nau kan miphun hawi hna caah ruahkhahmi, thazaang chuahmi, i zuanhnawh khawhnak thazaang zeihmanh ruahmi khahmi, tuaktanmi kan nei lo a si ah khan cun a kan ngat lai. I Pathian aw theih hna kha cu thla zong va cam len ti duh hlah cu kan thei ti bal lai lo. Kan theih man ah khan Pathian aw zong a va si pek ti lai lo. Hi Pathian aw si a herh tukmi hna, a herh tukmi hna, a chambau tukmi hna, zei zeiti van bawmh lo ahcun nunnak ding lam a kua ti lomi hna, ei awk zong an ei ti lo dingmi hna, kan kan kut ah hin tuah hin ei awk, din awk, a tawk fang in a um komi hna, a bik in ramleng chuakmi hna hi cu zapi zaran hi cu kan duh kan ti ahcun fangkua fanghra, fangkul 30 leklak ti a van chuah khomi lawng te hi kan si dih ko. Le mah kha te kha an herh cemmi zong cu a si fawn ko. Le mah kha zawn te i ruah khawhmi kan nei lo a si ah khan cun Pathian zong hi kan vai bochan ngam ti hnga maw? Pathian nih khin a ka bochan ding a nai tlak a kan ti hnga maw? Bochan ti ah hin negative bochan le positive bochan zong a um le khi vai bochan sawhsawh timi kha Pathian i bochan zong a si pek fawn lo le cucaah cun Pathian a zummi, Pathian ai bochanmi, Pathian a ṭihmi, uh, Pathian a dawmi, A bik in Pathian aw theih a duhmi nih cun atu i a har tukmi hna chimpit vansang awlokchong i ummi hna an thih le an nun zong kan theih khawh lomi hna zei bantuk dirhmun i an dir zong kan theih khawh lomi hna an konglam chim awk zong tu kan theih khawh lomi hna dirhmun i a dirmi hna ca i ruah khawhmi kan neih lo respond kan tuah khawh lo si ah khan cun Pathian aw theih ding zong thla cam ti duh hlah usih. Kan thei ti bal lai lo. Kan theih hmanh ah khan a ṭuh a si lai. Cucaah cun tuzan bantuk ah hin khua ruat hna usih law atuzan theng kan ti lo. Khi mah le si khawh ding cio khan i zuan hnawh hna usih ti te kha van chim ka van duh. I kan cungte zong van ṭhu kho le kan i lawm. Le Heli kha hla van sa ding ka van sawm ta lai le kha lio ah khan share piak kan live hi share piak kan herh tu hi rak kan share piak khua kha i bawmhchanhnak ngaingai hriamnam ṭha pakhat si rak kan share piak u rak kan share piak u law thazaang chuah kho mi nih kut van sam u cucun rak kan share piak u zil number kan tar ko kha Thla ngaih pah khan cu khawh cun cungte nih khan caan a van lak te lai i heli kha hlasa ṭhan dingin nangmah herh na timi ai tlak na timi hlasa ding ka van sawm ṭhan. Oh, siseh bubawi ka lawm. Ka lu phumnak Lairam timi hla si lai. Lairam dawh ka duh ka dawt ka tlaihchanmi ka phun semnak ram te aw Ṭial bang hoi len ka chim lo Maw sung no nu thlum bangin an ka cawmtu Dan chung chuak ni ram za in kan ram hlei cun an ti Maw Lai ram ka phun hawi nih lu an chianak ram te kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai liana ka lung di riam ko hi Lai miphun khuatlang zadang a lengmi hna an chim um pu daw lo in zuthaw a chuak an ti bang Lairam ca khuakil deng tiang lengmi hna nih darhlun roza mang chan ram kan cu ṭhan te lai e Mu lai ram ka phun hawi nih lu an chianak ram te kei zung thiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ba an fang kha he nung hmanh ning Lai liana ka lung di riam ko ni. Lairam chuak shan cawm ai kilvai mang fam ni kan thlaw ṭuan thei par cia ah zong le ngau bang i seh hna. ṭian cang tin khua caan rel thiam. Luan min chung ṭhu fiak fai va te aw khing riangmang law. Maw Lai ram ka phun hawi nih lu an chianak ram te kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri hai pa an fang kha he nung mat ning Lai liliana ka lung di riam ko ni. Mu Lai ram ka phun hawi nih lu an chianak ram te kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak Siri ai ban fang ka he nung mat ni Lai liliana ka lung di riam ko ni Lai liliana ka lung di riam ko ni. Ka lawm. Kan i lawm taktak. Si hla zong hi an rak thiam ngai. Na aw hi zong hin a van i satu taktak kha Marcy si le hei amah amah tluk kan ti hnga maw amah nak kan ti hnga maw na van si na van sak khawh taktak si. Kan i lawm taktak si. Lairam si kan dawtnak Lairam kan hung hmak i harnak hla Lairam a sunlawinak hla Lairam kan philh lonak ding hla a si i kha hla hla pical a phuahtu zong hi a thiam ka ti. Cun a satu zong nih hin a sullam thei bu tein a sullam ruat bu tein sau law kha vei a ṭha i khakha nan sak ko ti zong ka hei ruah fawn. A ṭha tuk. Le si kan bia kan man kal rih ko lai i tuzan hi atu i ve Hakha le hrawnghrang te ko si kan theih cemmi ah chong khua zei ti hnga chong na chong hrawnghrang si rua kha khi ka hrawnghrang khi kai fiang lo le mu an har taktak le an dirhmun hi chim awk zong ṭha lomi dirhmun ah khan an dir le an tonmi zong kha ahohmanh nih fiangfai a chim kho ding hohmanh um lo. Zeitin khua kha a zamtak thlorh khan zamtak kha a si ko i a zammi zong kha khoika khua zei va ton zong ka theih a si lo i atu cung te hna nih a van thei deuh hnga tak maw? Update zong kha kan zawi thu kho ve lo le kanmah zong kha le cu dirhmun cun an dir le Kha hna kha kan miphunpi nih kan philh hna lo. Zuanhnawh hna usih timi tlang kan aunak kha si. Hi zawn hi cungte ka van sawm hlan ah hin kanmah hrawnghrang Khrihfabu zong ah hin upa deuh zong kan i ceih. Tlang aunak menmen hin a za ti lo. Tlang au zong hi zapi hi a ngaih zong khi an huam khi an huam sasai ti lo. Thil dang nih khin tam tuk nih khin a chilh dih cang pin ah khin kan dothlennak hi zong hi kan i nek cang le cun tangka zong hi thawh tawk kan thawh cio cang tikah khan an ba pah cio cang hna zong si lai i cucaah cun atu bantuk caan hna hi cu Khrihfabu bak nih bawm dawn hna selaw cu Khrihfabu bawm donh bakmi cun hi i i zuan hnawh hna seh ti kha kan saduhthah khi cu si. Le cu tiang cu van chim ko ning kha atu cu cungte kha ka van in sawm lai. Nangmah nih na duh can paoh atu zan hi kanmah lawng si si dawh kan si. Kan sawmmi hna hi an zaw khi kan khi an dam lo. Cucun cheukhat kha an i relrem lo le an an ṭhu kho lo le tu hi ṭhut khawh dawh an si ti lo tu hi kanmah hrawng si dawh kan si. Limit um lo na duh chung in caan na nei. La siseh ka thabawi kai lawm. I amah belte na zel number tete tu kha a a van hmeh hnu lawng a hong cuang bantuk le lang deuh ding zong khan nan kan tuahpiak te hnik law. Siseh law tuzaan hi khattelei kam ah voidang vaurawng kan ṭhut he ai lo lo ngai. Tuzaan kan van ṭhutmi te hi cu thil tampi kan tonmi kong ah a chung thil tampi kan theih lomi kan theih khawh lomi cu um nain a tlangpi khan zeimawzat cu kan van theih ko i I cu kong van chim hlan te ai ka hin Heli na cung kan i lawm tuk. Atu bantuk i zei kan ti la ram le miphun kan tuarnak ah a herh van ti poah ah emergency zong in ready tein na um pengmi cungah pumpak zong kan i lawm tuk ve ti kha van chim ka duh le atu bantuk ah kan far le pawl nih zei kan ti la ngaihchiat kan ton ah siseh atu bantuk i ram le miphun ca thazaang chuah kan herh ah siseh law nan si khawh minung hi vei ah Saya Za Thawng Cin nih holh dawh ngai tein a chim tawnmi cu can tawk ṭhahnem a ti le minung hi kanmah le kan si tawk cio te i rak ṭhathnem hi chuahchan nei kan si tiah khan kei cu ka hei ruah ve le i atu bantuk i kan herh tuk lio caan tete van i hnemhnak te hna thazaang van i peknak a hauh caan i atu bantuk i nannih lei hna ahcun zinglei tuan tuk va si hmanh sehlaw nan i manh lo tuk cio ko bu ah vikvek kan in herh hna i ti miphun le ram caah nan ti khawh tawk nan van i pekchanh tawnmi Pathian nih awzai thluachuah an pekmi hna vialte miphun le ram caah hawi dang ngaihchiami hna caah hnemtu ding caah nan van i hmanmi a sunglawi tuk timi te kha kan i lawm tuk timi te kha cucu tlawmpal tein lawmhnak te van chim ta ve ka duh. I tuzaan hi kan hawi zawt rai hi tam ngai le kanmah cio zong kan dam sasai lo. Kei zong kha atu i kan dothlennak kong he pehtlai in khual ka tlawng peng ve zan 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 kim ka hong phan le ka dam sasai ve lo le ka aw zong hi a hmaan sasai ve lo. I tuzaan i kan van theih thlu lo nain kan van theih khawh tawk ah caan van kan kuat khawhmi pawl ah hin cun khonga rukpi an si. A khuan cun a tam pah nain kanmah Laimi kan tamnak pawl hrawnghrang kha hika han Taya Kung hei ti le Cia Inn hei ti le cun Chawngkhua Hakha le Tanphu Tanbu Siaphu hei ti bantuk hrawng ka si le kan van thei thlu lo nain hika chungah hin kan pale rianṭuanmi biatak tein cu hlan zongah bochan awk tlak tein rian rak ṭuanmi hna nih khan kanmah kanmah nih hechat tiah kan pehtlaih cuahmah hna kan cawl cuahmah bawmhnak zong kan tuak cuahmah tiah khan an ti i an min te hna van chim le an phuaisi min van chim tu kha anmah he kan i chawnh khawh rih hna lo caah khan ca an kan kuatmi lawng si caah khan an hrangah ṭih zong a nun khawh caah khan anmah min kha cu kan van langhter kho deuh lai lo kan van chim kho deuh lai lo i a ruah zia van kan thiam u law si Dr. Bawi nih a chim bantuk khan van ruah ngai ding a simi cu kan miphun le kan ram caah hin a si khawh chung in thazaang hi kan chuah ngai cio cang tiin kan um nain nai zong ah khual ka tlawnnak kei cu ka chim lengmang mi cu nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi ti hi kei cu ka ngot ah a tla kho lo tiah ka chim peng. Zeicah ti si ahcun atu ah kan mipi cu van um rih hna selaw kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nih an nunnak te kan pek ko lai ti midang hawi caah sunglawi tuk i zei kan ti la an neihchun nunnak te minung hi chan khat te kan chuah i cu chan khat te cu zeitik hmanh ah a chuak ṭhan ding minung hi kan si ti lo. Cucu annih nih an minung hawi caah an miphun hawi caah nun an pekmi a si tikah khan zei kan ti la hi a langtlang ah a rak ummi ram ṭhangcho hna khua a sami minung nih hin cun nun kan thap duh ti hmanh ah khin va thap awk ṭha zong khi kan si lo i kan neihchiah chawva te Pathian nih damnak a kan pek i rian a kan pek i hi kan ṭuanmi te chungin miphun chanhchuahnak ah i hmang cio ko hna usih ti zong kha van chim ka duh. Cun tuzan lebang hi cu vei ah tuzarh chung kan au dingmi lebang ahcun kan tlangtar ah va siseh ti ka duhmi cu Samaria miṭha kan herh ti khi kei lebang cu ka thinlung a um ngai. Zeicah ti si ahcun Pathian a zum bak ai ti vemi le kanmah Laimi Chinmi ai ti ve komi nih cun tutan ah kan unau Rawn Chin lei kan i khat ko hna i Rawn Chin lei kan unau nih an tuar ning hi cu hlan zong kan tuar lengmang ṭhiamṭhiam ko nain atu kan tuar ning zong hi a ol te lo. A fak taktakmi tuarnak si. Kan tar hna, tar kan neih cangmi hna, duhtawk i a choiper kho ti lomi minung zong tu ah umnak nei lo le horkuang kip le khatikhan ramtang kip i atu bantuk i kan pi le kan pu tete hna khati puan lo le zeihmanh thil zong i lak manh sasai lo i khati khua an sak tikah kan tuar ning hi khi zei kan ti la ruah lo ah khin cun zeihmanh khi a poi lomi lo nain mah van i siter i Tu kan chim bantukin kannih cu Khrihfa kan si ve caah atu lio le bang ahcun kan Khrihfa nun hi santlai takin hmannak caan a rem saling te si. Atu lio tluk i Khrihfa zumtu ṭha Laimi ka si ai timi nih kan zumhnak kan hmannak khi zei kan ti la hmual fak tak i kan hmannak caan ṭha bik Pathian nih a kan pek caan lio te si. I cucu ka hei chim duhmi cu atu ah khoika paoh nih kan tuar kan ti ko nain atu ah kanmah miphun hawi Laitlai bak a simi Rawn Chin lei unau nih khuasarih khuariat hrawngpi nih hi tluk fak i an tuarmi hi kan chim tawn lengmang bantukin minung pakhat nih tampipi kan ti khawh lo hmanh ah dollar 50 te hi cu kha nan eidin ca te ah ti bantuk in atu cu ei le din awk zong i phurh awk ṭha ti lo. Atu ah Dr. Bawi nih a chim bantuk khan a zeiti hmanh in si kho ti lo. Ei le din te tal maw kan tar hna caah puan tal maw ngakchia caah ṭukṭak te tal ka va damh ah ṭha ko ti a bang kir sualmi an tlaih sual hna hmanh ah khati khan minung thah hmanh i that loin saram thah bak khan an rak kan thah hoi tikah cuticun atu hi kan um i atu ah bawmhnak a ngaite kan ti si ahcun ramleng i khua a sami Pathian dawtnak tein a himnak ah khua a sami nih dollar 50 te 100 ti te kan hei thawhmi khi cu va um rih selaw khi kan thawhmi te hmanh khi a va pe chantu ding kan u le pawl kan timi kan pa le pawl hi nunnak pek in va pek rih khen hau va kal rih khen hau i cu tluk cun atu lio i kan tuar ning hi zei kan ti la kan nih ramleng a ummi nih bawmhnak te kan tuah khawhmi hi ka chim sual ahcun hei ka thei thiam law ka ngai thiam law a niam cemmi kan si. Hi kan bawmhnak pek i a vai thawhmi minung hmanh nih hin nun pek bak in va pek ṭhan khi an hau anmah kha va bawmh an hau. Cu dirhmun cu kan dir tikah atu i kan tuar ning hi a sawhsawh si lo i kan thinlung cio ah khua van ruat hna usih law van i thlek cio hna usih law tuzan bantuk ah kan theih ko kan theih lomi tu cu phundang va si rih seh. Hi tluk i kan tuar cuahmah kan theih an au aw hi atu ah fak tuk in an au cang. Zeitindah hi vialte minung ramtang ah thong hi zatzat kan um cangmi ti le rawl te tal zeiti tal in ramkip ummi nih tlawmpal cio kan van chuahmi tal hin cu ti le rawl te tal cu kan i dam kho la lo maw ti kha van an aumi kha aw kha si cang. I cucaah cun tu ka chim bantuk khan tuzan ah a kan zohmi vaurawng a rak zohmi u le nau nu le pa dihlak zong nih van ruat hna u sih law Samaria mi ṭha kan herh ko zeicah ti si ahcun atu hi kan mang a si lo kan seihkuzin si lo kan ton taktak cuahmah lio i kan dawt tukmi hna kan nu le kan pa kan pi le kan pu le kan fale pawl ramtang ah ruahsur lakah nilin lakah khuasik lakah atu le bang cu khuasik a hong si cang tikah zeitindah puan kan i pek la puan kan i kuat la ti awk hmanh harsa tuk in um lio caan te si caah hin atu lio te i kan chawva dollar thong sawm dollar 50 te maw 100 te maw kan chuahmi hi zeitluk hin dah a sunlawi hnga ti te kha van ruat hna usih law tuzan hrimhrim ah a si khawh chung in nan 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 van pek chommi ning te hin khika lei an herh ning khin kuat colh thluahmah kan i zuam hna hnga i tuzarh chung zong a si khawh chung in tuzan ah van i relrem rih lomi zong nih thaizan kipzan ti khin kan thut lengmang ko lai caah khan tutan kan tuarmi rawn chin lei unau nih an tuarmi te hi cu ahohmanh nih tlolh lo tein dollar 100 te maw 100 te kan neih lo hmanh ah 50 te tal hi cu a si khawh chung in kut van samh hna usih law kan nih hrangah dollar 50 te 100 te kan timi hi an nih hrangah cun nun cat peh bantuk nun chanhtu bantuk a si ve lai caah khan cucu atu ah kanmah te hna nih khin kan hei au ve kan hei chim ve kan hei au ve kan ti ko nain Dr. Bawi nih tuan deuh a chim bantuk khan atu bantuk i miphun hawi nih fak tuk i an tuarmi aw hi Jesuh Khrih aw si ko ti bantuk te khin thei hna usih law hi tluk i nu le pa an au thawng kan fale ngakchia hna nih an au thawng vialte hi a theitu a ngaitu le a pechan khotu si hram cio ko hna usih ti te kha tuzan ah tawi nawn tein hramthok le van chim ta ka van duhmi si a herh herh ning in kan van peh ṭhan te lai. Dr. Bawi ka van i lawm. Siseh, si kan i lawm. Hi cungte hi pun an uk cung a si le ani hi a dirhmun a sining in pumpak tein bia hi ai ruah cemmi kan si le miphun ram ca hin a thinlung dihlak a pe bakmi a neihchiah zong a si khawh ning zat poah ai siang pengmi zilawng si loin a thazaang zong hi ai siang bakmi a caan zong a siang bakmi a si le vaurawng kan dir khawhnak zong ah hin a hrampi i a suttung pakhat taktak cu amah hi si i ka chim duhmi cu hi bantuk ama khan taktak a simi Zeitik zawn hmanh ah a kaam lo dingmi i an um ruangah hin vaurawng zong hi kan dir kan rak dir khawhnak zong hi a rak si i atu ah a van chimmi kha kha ani hi bia hi biachim zong hi ani cu a van hmual nei ngai biachim khomi zong si. Pathian nih talent pakhat a pek ve. Chinland Club zong ah atu ah hin hruaitu dirhmun lu le ban ah a um. Hernak kip ah khan atu hi atu zong hi a bikin dothlennak a herh cemmi zawn ah khan atu hi hechet tiah a cawlcang cuahmah mi kha a si le an cawlcanghnak kenkip kha cu chim cawk hmanh ka si theng lai lo. Le si kan i lawm le si Zeiti hlei van chim awk khi um lo tuzan hi chim awk zong tampi zong kan kan van thei ve thei lo le a herh taktak a herh cemmi chimpit vansang i a herh cemmi khi dirhmun a dirmi kan miphun hawi an um. Cu lio ah cun Ramleng a chuak in ramleng ramṭha theipar tlan in duhtuk in inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha, motor ṭha ṭha, sianginn ṭha ṭha a kai in rian ṭha ṭha a tlaimi minung tampi zong kan um ve. Le kha cu a phung si ko. Asinain atu bantuk caan kan van ton taktak lio ahhin cun kan van i balance deuh khi cu a hau ko. Kan van i zuan hnawh khi cu a hau hrimhrim mi si ko. Mai thil kan i zoh sawh kan tlolh ko a si ahhin cun hi ramleng chuak i thluachuah tampi ka dong a timi hna hi kan caan a phan te lai. Kan nun lio maw a phak lai maw kan thih hnu ah dah a phak lai ti kha kei cu ka hmuh ning ka si. Le cucaah cun uh, khua hi ruat deuh ko hna usih. Thuk deuh khua ruat hna usih law kan bia ṭha, kan hla ṭha, kan laithuam bang cu ai dawh chin lengmang. Zoh cim lo bak khi si ko. Kan nungak dawh dawh kan laithuam an van i thuam ning, an van lam, thiam nawn an van lam le bang ahhin cun vawleicung miphun ah hin chuahpi awk ngam bak kan si. Cutluk cun kanmah si tawk tein vawleicung level ah hin hmanh ah khin kan i za. Kan thuam nih uh, tuza Win Lwin nih thuam dawh cem kha a kan hmuh piak cang i vawleicung level khan. Cucun vawleicung level khin atu ah hin atu ah khan ka bantuk te ka zong phanak hna kha hong um ve. Joshua Van hna tu ah hin UFC ah hitiang dirhmun hong phan. Kan i lawm tuk. Pathian thluachuah a si. Hi lio ah kan miphun nih ruah ngam lo, chim ngam lo, chim awk zong a ṭha theng lomi tiang dirhmun i kan tuar cuahmah mi hi zeitihmanh khin uh, zoh sawh awk le hiti hei ruah sawsawh men awk khi a ṭha lomi khi si le cucaah cun hi cu thuk deuh in rak ruat ko hna usih. Hi tiang kan phan cang le hi pin kan pehzul rih ko lo a si ahhin cun kan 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 ton ciami vialte hi a paam tuk ding khi si. Dothlennak a rak i thawk ka te ah khan Min Ku Naing nih khan a rak chimmi bia hi ka philh kho lo. Atu dothlennak kan tuahmi a dongh tiang i a phichuak lak i teinak tiang kan phakpi lo a si ahhin cun hinak sungh dingmi hi a um ti lo. Hinak hi kan sungh dingmi um ti lo a ti. Cucu a si taktak mi khi si. Kan sungh tuk ding ning hi a paam tuk ding khi si cang. Cucaah cun mai sungh tuk dingmi i setnak hnga ding ah khan atu Min Aung Hlaing te zong hi a ngai ti tiah cun an sipuazi dawh a chah tuk cang cu. Atu i ram hiti hi biatak te i an cawlcanghnak zong hi anmah sipuazi dawh ai tel chih cang cu. Cu ruangah cun hiti rumro i thachiat ruat lo i an cawlcanghnak hi si le cucun kanmah zong hi mipi zong hi hi vialte nunnak a liam cangmi hi vialte thazaang a chuak a chuah cangmi hi vialte rawhralnak kan ton cangmi hi hiti menmen in liamter hlah usih timi lungput hi nei hna usih law thazaang hi chuah deuh i zuam ko rih i hnek deuh ko rih hna usih ti hi kan van in hnek chih ko hna. Update pakhat te ram lian khampat rampeng lian khampat hi vaurawng ah tangka van thawh tawn mi kan si le tuzan ah hin ZU paoh ZU paoh hi na si le kan i lawm taktak. Voidang zong ah tangka van thawh pengmi na si kan in upat le kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Seh vei ah van i vei pah usih law a hal zong van in hal pah ka duh ve mi cu nai hrawnghrang kan miphun kong ah zei kan ti la nannih lei kha thla zong nan cam kho ngai nan ṭhawng ngai le zumhnak kong zong van in hal pah ka duh ngai. A ruang cu tutan ah hin hi tluk in kan miphun nih miphun unau nih cu hlan zong kan tuar kan ti ko nain kan van tuar khun caan te awlokchong i kan van um caan te hi va si kaw va um tawn kaw tutan zong cu cu ruangah cun kan van aunak hna hi si kaw kan miphun ah hin atu ah ram le miphun ca zong siseh khual ka tlawng ngai i hi nih hi cu piangthar le thar lo ti bantuk ah hin Laimi hi kan hei buai ngai i tlangval hrawnghrang a simi maw annih hna cu Khrihfabu zong ah ai pe theng lem lo timi tete hi kha cuticun miphun ca a si ṭung cu bantuk cu si ṭung har tuar min um ṭung kan ti ah hin pekchanh lei hna hin cu pawl minung tete cu Khrihfabu zong ah hman tuk theng lomi tete hi siang ngai hin an pe i cuti ka van ti ti kan va si thlu lai lo nain Khrihfa ah bochan awk tlak ngai bantukin a van ummi cheukhat nih hin kutsamh hi kan i harh ngai hoi tikah hihi atu lio bantuk ah kan zumhnak he zong hin kei cu kan tuarmi hi Pathian zong nih hin a kan testnak zong a si ko ti khin keimah le keimah hna cu ka va ruat le hi tluk in khi kan ral teinak sunghnak kong te hna cu va um ko rih selaw atu bantuk i fak tuk i khi miphun dangpi zong a si lomi kanmah Laitlai khi zei kan ti la miphun khat te u le nau bak nih hi tuk fak i kan tuar lio caan i zei kan ti la vaibar lo bantukin i ziaphel pungsan in khi kanmah chung lem maw keimah ka unau lem maw si ti he khin a vai khat ko keimah ka ruah ning ahcun kan kut kan samh lo kan cawlcangh ve lo ahcun i cucu ka ruahmi tutan kong ah hin kan dothlennak kong ah kan tuar ning hi a phunphun i kan tuar i cu chungah phaisa tete a van thomi zong siseh keimah khual ka tlawn i ka ton ning tete zoh tik zong ah hin hihi do dothlennak a si caah maw a si hnga. Cun an Khrihfabu cio i pekchanhnak an va neih ning tu cu ka va theih lo caah hi he hin kan zumhnak hi teh nangmah rengreng na hei hmuh ning ah na pehtlaihter kho maw? Zumtu ṭha ngai bantuk i zarhpini i kan i ruah ṭungmi hna minung pawl nih kutsamhnak le atu bantuk tete i kan thader ṭung ning le Khrihfabu zong i zei ah kan rel theng lem lomi tete hna nih biatak te kut an samhmi zoh tikah hin hihi kan nun hi zei kan ti la zumtu ṭha a piangtharmi ti kan i ti lengmang mi pawl zong hi zeiti bantuk caan ah khin dah hi kan zumhnak hi kan langhter kon ne la ti khi atu cu keimah zong hi kai fiang ti lo. Zeicah ti cun kei keimah thinlung hna cun atu bantuk tluk hna ah hin cun mi zei a simi paoh a dam komi nih hin cun dollar 50 100 ti bantuk hi cu khi van i topi an ngaihchiatnak an harnak te rawl oi khat te van cawk piaknak bantuk hin ka hei ruah ko le acu zong i kan cawlcangh theng lem lo ning van zoh tikah hin hihi kan zumhnak hi zumhnak dik tak a si hnga maw ti hi keimah le keimah zong hi kai fiang ti lo. Cucaah cun nangmah tal nih na fiang deuh maw ti kha van in hal ta ning ti ka duh. Cucun a herh si le kan dothlennak ah tu lio zeidah kan lawh timi pawl kan hmuh khawh tawk kan van peh ṭhan te la. Siseh, siseh, cu hlan ah hika hin ram uk timi hi tun an zong ah khan chim awk tlawmpal a neimi si le mu ka van sawm ti la le mu le rak i tim law kha mah hi ka chim khawh khan ka van sawm chih law law ti la le rak lut ve mi hi atu lio dirhmun sining kongkau tlawmpal a van thei dingmi a van kan chim kho dingmi si dawh a si. Le si na biahalnak kha keimah fian tawk in mu van in let ta ko ning law si zapi cu dothlennak timi hi kan i fiang lo ki spirit timi hi zei paoh thlarau an nei ka ti cu ka ti dawn le sipuayi thlarau a neimi nih cun sipuayi an tuah le an awng min bak ko. Cucun pingayi thlarau a neimi cun an cawng le aho hmanh thlauh lo khawh lo khin an cawng le do zong an cawi le scientist hna an si ko, doctor hna an phan kho le cucun letama simi cu letama te kha an tuah le letama thlarau te kha an nei le an a thiam an thiam ve le zung thiam thiamnak kha tampi an nei ko le tikhin minung hi mah le zawn cio khin thlarau khi khi a um cio le Pathian thlarau timi tu hi cu hi kan hi kan vai cawn piak peng mi khi a va si ko le zei paoh khi nunnak nunning paohpaoh a va huap kho dih mi khi si le Khi tikah khin olzaang deuh tein a tawinak deuh van chim ko ahcun biaknak thlarau le Pathian thlarau kan ti lai maw Khrih thlarau kan ti lai maw mah hi hi kan i dang bak tu ah hin a tampi cu minung tampi cu biaknak thlarau timi khi religious spirit ah khin kan tang. Cu hna pawl cu biaknak nih thawh u timi ah khin kan fel tuk. Biaknak nih tuah u timi ah kan fel tuk. Biaknak nih program a chuaimi ah khin kan fel tuk nak khan ka dang ah khan zero kan si dih. Zero si zero hmanh ah khan mu khi I minus mi kan si lai maw? Zero si le khi a fukfak hrawng hrang hrawng a simi kan tam tuk. Khakha Bible he ai kaih lo kha. Le Farasi mu atu khakha Farasi i kan tam tuk rih tu ah hin kan zumnak ah hin ti kha ka hmuh ning ka si. Le atu dothlennak hna hi cu a tawinak tein ka chim tawn. North Korea le South Korea hi ai fiang bak mi si. Tawhlanyi an tuah i South Korea hi a teimi an si ti ko si a fawinak in. North Korea hi a sungmi an si. Le South Korea cu atu vawleicung pumpuluk ah a zeilei poah ah North South Korea nih an tuahmi paohpaoh cu atu ah kan fale pawl hna South Korea nih K-pop an hong la ti ahcun keimah ka fanu hmanh hi tangka ticket zahnih zathum in dawh khi ticket cawk kha an i tinh lo cu. Le cutluk cun South Korea pawl nih zei motor an tuahmi a zeikip vawlei lei thil sia van lei thil sia maw an khi thluachuah zei kan ti hnga an awngmi kan ti lai cu. Le South Korea hi Pathian nih thluachuah a pek hna. A ruang cu teilak in dothlennak a rak tuahtu an si. Cu ruangah cun Kawlram nih kan tonmi a kan zaangfak cemtu le Kuchin Sataya timi zawnruah sernak taktak a nei cemmi ram hi South Korea an si. Ai tel bakmi an si. Pakhatnak a si lo hmanh ah pahnihnak, pathumnak an i tel hrim lai. Cutluk cun South Korea hi an rak ton ve, an rak ton balmi a si ve caah khan si. North Korea hi kan theih cio bantukin a sungmi an si le kha South Korea cun Khrihfabu pakhat tal a dir maw? Evangelist pakhat tal an vak kho maw? Pastor pakhat tal an ṭuan kho maw? I hal usih tu ahhin. Le kha khan a fiang bak in black and white bak a fiangmi cu dothlennak atu bantuk Kawlram bantuk dothlennak a sungmi le a teimi hi cutluk cun ai dang cang. Le cucaah cun mi cheukhat evangelist zong si ah pastor zong si ah Pathian mi Khrihfa upa zong si ah zumtu hopo kan si ah dothlennak i atu bantuk dothlennak i khi thazaang lungthin a pe taktak lomi pawl hi an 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 i zumh ning khin thil hei cang selaw South North Korea bantuk hi phan selaw pastor pakhat hmanh um khawh lonak, evangelist pakhat hmanh chuah khawh lonak, Khrihfabu pakhat hmanh dir khawh lonak, a zei bantuk Pathian rian hmanh ai ṭuan khawh lonak dirhmun zong khi a phan kho cangmi khi kan si. Le an Pathian cu an tamara kha si ko, Kim Jong Un si ko. Hika rak phanmi North Korea tete a hong phan khomi nih khan an tete an khanmi kha kei cu ka ngaih hna. Kan Pathian hi thinlung tak tein kan tamara hi thinlung tak tein kan zumh. Pathian tluk bak kan ruah ko ti. Mah kha kha a bia kha ngai rak ngai cio hna seh ti cu ka duh ngai. Le ka chim duhmi cu atu na van chimmi zawn te ah khan atu i minung tampi hi Farasi bantuk i biaknak phung le lam ah khan fel ngai tung i ki a huap in nunning huap in Jesuh Khrih nih cun kan nunning huapi khan a kan lak. A biaknak zawn te lawng kha a la lo. A biaknak zawn te zong ai ai thliarmi cu Farasi ti rul hna, mihrokhrol hna, midepde hna ti i a huat cemmi hna kha Farasi kha an si. Le Na bia ka van in tan pah ta la le. Vei ah Pu Ram Uk nih a chim hlan ah tuzan hi cu pianthar kong zong van ceih pah hau rua ka ti a van i pehtlai ko rua. I Laimi kan pianthar dan zong cu hmuh cio ning cu ai dang le kanmah hrawnghrang va chim zong cu mah le hmuh ning cio si ko lai caah khan. I Hallelujah le Amen le biakinn chung i va kui va lam zong cu pakhat cu si lai nain atu ah khan kan hnulei te ah khan even masi pastor dek si amin van chim cu a duh lai lo caah khan atu zong ah YouTube ah an chiahmi ka ngaih i Laimi hi cheu thum cheu hnih cu kan piangthar bak lo ti nih cu tette ka piah ngam ka ngap kan nun theipar in ka zoh ngam nan duhnak poah a ti tikah khan a ka ruahter ngai. Cucu hika Dr. Van Thawng Lian kha zeitin na ruah ve ka ti le anih cu a ngap ngai a ngap niam leh cu kei cu cheu li cheu thum kan piang thong la lo ti le kei hei chim duhmi cu atu bantuk phun ah hin degree tah awk ṭha selaw keimah thinlung ka hei ruahmi cu va au va khuan le va tur cawl len le a phunphun va chimnak hmanh in atu bantuk ah kan minung hawi bak a si komi kan theihhngalhmi kan Lai hawi bak chuahpi unau hi ti ko hna usih law bak nih atu bantuk i an tuar an au an aihramnak bak zawn kan i ruah khawh lomi hi cu ka ruat le Bawi Jesuh nih hi tluk i misual cio hmanh van sunparnak kaltak i a kan zuan hnawh ning van zoh i a nun a hong kan pek piak ning van ti cu dawtnak a thei ve ko ai timi nih atu bantuk kan tuar lio i mi zawn ruahnak kan neih khawh bak lomi le midang ca i a pelte hmanh kan sian ve ṭung lomi pawl ka tuak ah hin cu saya pa nih a min van chim cu ṭhat lo caah khan si. Cheu thum cheu hnih hi cu kan piangthar lo hrimhrim a timi hi ka pom pah ngai ve ko cu. Zeicahti si ahcun a hi rumro bantuk tal i a phi kan langh ṭung ne lo ahcun a zei cu hme cucu pianthar timi cu a si ko ne hnga ti khin kei cu ka ruat le mu. Kan kaa nih cun va chim hmanh sehlaw kan theitlai maw, kan tuahsernak i a pelpawi te zong a langh khawh ve ṭung lo bak ahhin cun cu kan sayapa chimmi te cu tu hi biatak te aupi ve khi ka ngamh cang. Le cucaah cun ka van chim duhmi cu nangmah zong nih cu zeitikhin dah a degree na tah? Kei cu thil dang i kan tah khawh lo hmanh ah kan mitka le kan hmaika le kan hna nih a theih cuahmahmi kan ton cuahmah lio zong i hna ai chehmi, mit ai chinh komi, mi zawn ruahnak, unau zawn ruahnak zong a nei bak lomi Baibal caah van char ve ko usih law mit hmuh a unau hmanh a daw kho lomi nih cun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho ngai hnga maw timi kha kei cu cucu kan dirhmun a si ko cang rua hlah maw ti khi ka ruah caah khan cu zawn te cu atu bantuk te hna i mi zawn ruatnak lungput ramleng i a dam komi rian a nei komi minung i kan neih lo ahcun Khrihfa ai ti komi nih kan neih lo ahcun Pathian kan thangṭhat lenmi zong hi Pathian ai lawm hnga maw ti hi kei ka ruahmi si le cucu degree zeitindah na chiah ve ding si? Uh, si uh, mat uh, Mathai pasarih 21 si ko lo maw cu mah kha khan kan hmuhmi kha Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chung an lai lo tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa tuah tuah hna seh ti duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai ti kha si le khakha Na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kan hngal hna, kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai, a ti. Le atu ah hin Laimi lakah hin a lar ngaimi cu Khi khuachia ṭhawl hei ti le thla van cam i phunkhat phunkhat i van vei ter hei ti phunphai le mukhuaruahnak phunphai kan uar ngai cu. Kha bantuk kha a dawi bak in kan dawi. Le kha kha kan i lunghmuih cem. Le hihi kei cu ka lung a hring atu ah hin mu. Ka lung a hring mah hi cang in. Le mah hi Bible caang hi Pathian min hman kan ti takmi, khuachia ṭhawl kho ti kan ruahmi, khuaruahhar thil a tuah kho ti kan ruahmi, cucun a min in thil ti khawhnak phunphun a tuahmi pawl hi a ngaingai ti ahcun lunghrin khi lunghlin awk a tlak ko. Le Mathai 25 Bible biadeuh na ka hal caah khan Mathai 25 41 ah hin Kehlei i a ummi hna nannih Pathian nih chiat a serhmi hna a ti mu. Kal ko u, khuachia le vancungmi hna ca i timh a simi zungzal mitlo mei chungah va kal ko u. Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pe lo. Ka ti a hal ah ti nan ka pe duh lo. Khual ka si ah nan ka tlunter duh lo. Puan aih awk ka ngeih lo lio ah ka ngeih lo ah puan nan ka pe duh lo. Ka zawt i thong ka tlak ah nan ka zohkhenh duh lo a ti hna. A ti. Chiat a serhmi hna a ti cu mu. Dawtnak taktak hi Pathian cu dawtnak a si i dawtnak taktak ah an daw thlarau hi ai phuan cam cu aw. Thil ti khawh ṭhawnnak le khuaruahhar ti ti khawh ṭhawnnak nakin dawtnak timi cu a herh cemmi minung sinah kan neihmi va pek kha si ko. Kan neihmi i cheuhbauh nun i cheuhbauh kha si ko. Khakha Pathian nih ai langh cemnak ai phuan cemnak a si i tuan deuh ka chimmi atu bantuk caan nih kan dam kan miphun nih ei awk din awk taktak an ei bak lomi nih cucun khi a zeiti awk hnga a bak a hngal lomi nih au thawng hna hna kan i cheh i Bawipa Bawipa kan ti kan lam le kan kui le he ti kan veimi cu Kei cu Pathian nih cun vei sorry a kan ti ko lai ti ka zumh ning si ko. Pakhat maw ka chap ta duh ve mi cu atu zong ah hin kan miphun hi a kan zohtu zong nih ṭha tein ruat ve cio u law. Kei cu ka kalnak paoh ka chim ko. Aho pastor zong kha si ah aho an si zong ah ka hmuh ning te kha ka hei chim ve ko i kan miphun zong hi atu ah kan dothlennak hi Pathian kan bochan i Pathian nih a kan teipiak khawh tuk kan ti lengmang nain kan lungput a chiat khat tuk caah hin kei cu keimah ka hmuh ning si ve caah mu ka palh khawh. Atu ning tein cun a tei zong kan tei hnga maw ti khi ka ruat ko. Thawh le bur a tam tuk e kan timi hmanh zong hi a ngaite ti si ahcun kan i khawl taktak le phaisa kholh ah kum thum kum li chung ka vak cang le ting thong sawm nga a cunglei a pemi hi pali nga pali nga hrawng theih hna kan miphun chungah hin i an pe taktak ve an sining dihlak an pe ve a ting tiang an phan an pekmi pumpak pakhat nih an pekmi mu cun thong hran thong kul karlak a pemi hi zeimawzat an si a tam u cu kan miphun minung thong sawm thum nih rianṭuanmi va si u selaw cu chungah cun minung zakhat hrawnghrang nih hin thong hra cung an pek lai. A dang paohpaoh hi cu khi kan chim sawhsawh le thawhbur a tam kan ti sawhsawh le thong hnih thum maw thong a tang lawng te a cheu le bang cu atu kum thum kum li kan phak chungah hin cu hrawnghrang level te cu kan si ko. I kan miphun hi a fair lo tuk ti ka ruahmi cu Pathian zong nih hin teinak a kan pe ngaingai hnga maw ti hi ka ruah ngaimi cu atu ah ka lung a fah ngaimi a fair lo tuk ti ka ruahmi cu kan ralkap pawl hna kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nan nunnak thap ko u tiah an nunnak kan hei thapter ṭung hna i cu i kannih lei nih kan pek taktakmi hi a ngaite ti si ahcun Laimi ramleng kan phaisa pek ning kong hi a thei cem ka si lo hmanh ah a thei pawl ah kai tlak ka si la. Zeicah ti si ahcun phaisa kholh paohpaoh ah Chinleng Club zong in ka vak, Kamlo zong in ka vak, a phunphun khoika paoh in ka vah caah khan kan phaisa pek ning cazin vialte hi a tam ka theih pah thlu. Cucaah cun khi zei kan ti la kan chimmi le kan tuahmi hi ai hlat tuk rua tiin ka ruah. Ramleng ummi nih kan kan pasal hawi an thih i an nunnak bak vawleipi nih a cawk khawh lomi nunnak kan timi kan pekter lio hna ah patling nutling a million in a nei lai e cu business a nei e kha business a nei e kan timi minung nih thong hnih thum thong li nga hmanh kan pek duh rih lo ning zoh tikah hin hihi Pathian nih teinak pek tlak taktak minung kan si hnga maw ti khi a ka ruahter ngai. I keimah le keimah seihku ka zin tawnmi cu kanmah cio lila zong hi hi tluk i kan minung hawi le kan miphun hawi unau nih an tuar cuahmah lio i kanmah paw ca te le nupi le fale ca te lawng i kanmah chungkhar ca te lawng i rian kan va ṭuanmi le kan cawlcangh ning ka zoh tikah Laimi kan dirhmun zoh tik zong ah hin zei kan ti la kanmah ṭhirual hei ti ko selaw mino tete minung tam lak te kan thi i hi tete hin maw nichiar chuak din lo rian kan hei ṭuan la le hi tete hin kan hei thih sawsawh la le ani a thi ai hin ti e a si tak e hei ti sawsawh chuahchan nei lo te hin maw kan thih cio la hi tluk i santlai lo i ti usalaw kan miphun ah kanmah hrawnghrang cio bantuk a si cio mi nih midang va bawmh awk zong ṭha lo mirang ca mirang pawl va bawmh awk zong kan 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 bawmh khawh dingmi hna zong si lo mah unau bawmhnak chan ṭha tuk mah ram te luatnak ding ca i chan ṭha tuk kan neih ko mi zong hi zeihmanh vaibar lo i kan ummi hi ka hei ruah ve ning ahcun hiti te hin kan va thi sawsawh la le thi deng in rian kan va ṭuan i kan va thih sawh dingmi hi chuahchan nei lo bak kan si hna hi kan fiang hnga maw ti zong khi keimah le keimah ka ruat. Cun atu ka chim bang khan kan dothlennak zong cu lungrual tein ṭang usih law Ukraine te hna bantuk khin a ting kana nih a neimi nih a tlawm bik thong hra tal tho ve hna seh, an cheuhra cheukhat tal khi cu tho ve hna seh ram le miphun caah. Kei cu atu ah hin hi minung tam tuk thih hmanh hau loin kan thinlung put kan ziaza khi zei kan ti la a chawng khu lungput kan neih lomi i zia phel nun kan neih lomi khi nei hlah usih law Pathian nih a kan teipiak cang la tiah ka ruah. I atu ning in cun mah ṭang ka huih rumro bantuk le kanmah chung kan luat ah ti bantuk phunphai le a duhmi nih va ṭuan ko hna seh, a duhmi nih an nun va thap ko hna seh ti i kanmah daiziar i kan um i zeihmanh pekchanhmi kan neih ve lomi lungput hi cu kei cu atu ah hin kan nu le kan pa cio le kan pi le kan pu cio zong hi lungfak ngai in rethei ngai in an hei thi ko la le kan nih cio zong hi ramdang ah ṭah tu hmanh hei nei huaha loin hi hnu kum 20 ah maw kum 30 ah maw kan hei thi cio ko la le cu cu salam cu kan va si ko caah hin keimah ka ruah ning te ah cun ka van fun duhmi cu atu ning te i khi lungthin put chia tuk le miphun ca zong ruat lo mah zawn te lawng ai ruat phun i i leirawi phun i kan um viar ah hin cun atu ah khin kan ralkap pawl nih ah zeihmanh nan thawh duh ve ṭung lo ahcun kan huam ve lo kan nun kan pe siang ve lo va ti hna seh law ramleng hin maw a ngai ti ti ahcun ngaidul tang nili nan rak kan ti tawn bantuk phun khin ahote chungkhar hmanh kan luat hlei la lo lungretheih vansang au in cuticun caan kan va hmang peng cio ding khi va si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ka chim duhmi cu kan miphun zong hi kanmah le kan khap tawk tein tuan deuh i hi kan heli ka ti bantuk khan kan tuah khawhmi cio te hlasa thiammi nih an i manh zong manh lo zong ah zingkar khuang zong a hla in kan sak piak ve bantukin rian a ṭuanmi nih aho nih va fial le aho nih va theih zong khi hau lo kan ram nih a tuar ning kan theih ko caah kan ti khawh tawk te cio cu hi te hi ka rian a si ve timi lungput te nei usih law kei cu a rauh hlan ah teinak zong kan hmu lai tiah ka ruah le cu zong cu cu bantuk lungput a pumi zong cu tor le cheng kan miphun chung an um ve cucaah cun ka bia kha a sau tuk caah a si atu i kan khualtlawnnak vialte kong zong ah hin chim ding tampi ka nei kan dothlennak zong kei cu kan hnabei sei ngai i a chawng khumi tete chungkhar le khi thawh le bur kong van chim i kan nu le chung e kan pa le chung e cuka ahcun an ti le ti pakhat hmanh a tho ṭung lomi mu kan hawipa nih a rak kan chimh tawnmi cu video zohnak kong kan chimh le mirang vok lo te ti lengmang le chim lengmang le zeizat kan ti le pakhat a ti ti le cu phun cun thawhburnak kong hi hmun hra hrawng an kan chimh le an thawh taktakmi khi khua fan hmanh an tho sasai lo cu bantuk mi minung cu tor kan um cu tu hi kan vahnak ah hin an rian kong an kan chimh ah hin a million kong hna an kan chimh le ho a thong khat te zong cun thawh duh hoi lo cu pawl minung zong cu kan va um ko le kan unu nih minung tlinnak ah miphun kan tlin ve nak ah khi zei kan ti la mi hrak pawl zong cu um ve phung a si caah mitlinnak ah kha pawl cu um phung si ko hei ti caah khan cu zong cu kan miphun ah kan um nain cucu thachiatnak ah tam tlawmpal ka van chim le thathatnak tu ahcun kan miphun ah kan dothlennak a dih lo hlan chung kan si khawh tawk in ka dir la a timi minung hi tu hi a tor le cheng kan um ve cucu kong cu herh si le ka van peh te la le cucaah cun thachiat ding si lo kan miphun kan i remh cuahmah ramtang i kan ralkap pawl zong an i fonh cuahmah an lung ai khat cuahmah cu lakah cun ṭhencheunak bia tete zei kan ti la a chimmi le veimi khuachia ai holh kan ti hna hnga maw cu pawl tete zong cu an va um nain a ṭuan taktak tu kan ralbawi vialte kan i chawn dih ko hna an i fonh thluahmah hmunkhat te an ṭang thluahmah ramleng zong hi hmunkhat te ṭan i ti mu selaw rauh hlan te kei le bang cu kum voi hrawng hrang le bang ah hin cun khi Min Aung Hlaing nih ka ṭhawng rua ti ai ruah lio ah hin inn tung kan phur te la tiah kei cu ka ruah le mu cu kha sau nawn tein ka van bet ṭhan. Ka na van chap te la siseh ka ram uk kha pu Marsi maw vei na van na van i lang kho maw? Okay. Siseh si van i meisat van i introduce van i tuah ta law na lung bia van chim colh ko le cu hnu ahcun bia bia awk si kan pe ti la a ruang cu tuzan hi balain in ki zawn dam kan thu le kan sawm taktak mi hna kha an relrem lo Le nang kha a van active mi na van si tikah khan ve a ṭhu kho ding na si khan na van ṭhu kho le nangmah nih khan herh na timi van kan chim ta law hal awk um si hal awk hna a um si kan hal la nangmah caan ka van pek. Siseh, kei ka min hi Ram Uk Hnin ka si le ka khua hi Ayakung khua a si. Ah, ah. Le kei hi Mizoram ah khan ka um ve ka um caah khan khika lei konglam pawl kha a sining diktak le harnak an tonnak kong hna kha tam ka theih khawh tawk pawl kha ka rak, rak chim lai le tu bantukin Vaurawng nih Rawn Chin lei harnak kan tonnak ah tlang nan kan au piak caah hin kan i lawm tuk ti kha hmasa van chim ka duh. Le Rawn Chin lei atu lio kan dirhmun te ka van chim hlan ah Rawn lei i Laikhua ka ti la cu Laikhua umtu ning te khi cheukhat tampi nih cun a thei lomi an um kho men. Le Laikhua umtu ning hi atu i a buai cuahmah mi Kali Kankaw lampi cung i a ummi Laikhua hi kan tam ngai. Le Kali khin Kankaw lei van kal ah khin Tayakung timi khua hi Laikhua phak hmasa bikmi si. Inn zali hrawng an si. Cun Cia inn si, Cia inn zong hi inn zasarih zariat hrawng an si Lai, Laimi lawngte. Cucun ta, Cita timi um i Cita zong hi Laikhua bak si. Cun Chawngkhua, Chawngkhua zong hi Laikhua, Hakha li, Tanbu, tikhan Laikhua hi tampi kan um i Laiholh hmangmi lawngte kan si. Hakha Thantlang holh, Falam holh a hmangmi lawngte kan si. Le atu lio kan dirhmun te kha hika hin keimah nih ka van theih khawh tawk kha van chim ko ning law a har taktak bak khi an si tu lio an dirhmun hi a van chia ngai. Kale lei in GTC sianginn hi Kale in mengruk hrawng ah hin a um i ka Kale le Kankaw karlak lampi chungah hin cu ahcun ralhrang pawl nih hin umhmun an khuar i cu GTC sianginn le Tayakung khua hi meng khat lawng ai hla. Cu GTC sianginn in cun atu i Hantauri lei hi sachawng an rak ṭhu i tutan an rak zeilonak he. Ral cu zam cio dih a si khuapi tein Kawl khua he Lai khua he khua 36 hrawng nihin khua an chuah tak i minung thong 30 le thong ruk hrawng an si la ral a zammi hi tar he ngakchia he zawfakmi he cu ahcun Laimi Laikhua tete pawl zong kha cuticun a him lai tinak khua paoh ah khan va fuh le va panh cio kha si le cu an fuh an panhnak khua pawl zong ah cun nikhat ni hnih an um hnu ah khan ralhrang kha nih khan an rak fuh lengmang tikah khan ramtang hna ah lo lak hna ah khan va zaam ṭhan hmunkhat in hmunkhat ah voihnih voithum tiang kha an va zaam hna. Cun a cheukhat cu zei ka ti la a naih deuhnak hrawnghrang hna khin ai thup ai nawkmi hna kha an um. Le cu hna pawl zong cu an konglam hna thei kho loin a vakvaimi ai ṭhek vakmi kha tampi an um. Le atu lio an dirhmun taktak khi cu an rak zaam lio ahcun ei awk din awk facang siseh changreu siseh zeihmanh kha chiti tiang khan puan hnipuan fan ei tiang kha an i ken manh lo. Ruah lo tuk khan an tli an zaam tikah khan le cucu an va zaam chin an va zaam chin hmunkhat ah an va zaam chin lengmang tikah cun an facang le an ei awk pawl kha yikha pawl kha um ti lo tikah cun lungrethei vansang khan an um cang. Zeitindah khua kan sak lai zeitindah kan um lai ti kha si. Cu ahcun khua kan khua sining deuh khan van chim ko ning law cu ahcun khua mino hna pawl kha an van i upa te nih khan meeting an van tuahpi hna kha zei si paoh ah hitihin cun kan thi lai khua chungah nan va kir lai i ralkap an um maw um lo ti nan ngiat lai i an um lo si ahcun khua chung i a hota hota ti um loin facang pawl khan va lak lai tiah khan an ti hna. Sia ṭha cu ti si ahcun kan kal lai ti si. I khua mino pawl cu khua chungah cun an va lut. An va lut i kannih hi kannih kan khua umtu ning te hi hika zawn te hin van chim ta ka duhmi cu Falam lei le Hakha Thantlang lei ti khin kan um hna kan i cawh dih ka ti la cu fawinak cun kan i zah ai zat bak kan si. Falam zong I nan tam ve kan di Hakha Thantlang lei zong kha kan tam kan ai khat bak mi kan si. Cu ahcun phu hnih phu thum khan an i ṭhen. An i ṭhen i Falam lei khel kha tikhan an tlung ve kanmah Hakha Thantlang lei kha tikhan kan tlung ve. Hmun khat ahcun um ko hna. Le cu ahcun facang lak i an va tlun tikah khan ralhrang pawl kha ralhrang pawl nih inn le lo vialte kha an rak baoh dih. Inn khat hmanh ngan loin an rak baoh piak dih i facang seh thilri an neihmi chiti tiang khan an rak cawipiak dih hna ralhrang pawl nih khan. Cu lawng hmanh si loin inn kip i neihmi thilri lawng si loin Khrihfabu biakinn chung i guitar, keyboard hei ti le sound system biakinn nih a neihmi thilri mansung deuh paoh kha an lak dih. Hi cu ahcun ralhrang nih khan motor bak khat an ṭhip i Cia Inn khua an rak ṭhip lio hrawng Ṭhohciat timi le Cia Inn khua timi an rak ṭhip lio hrawng ah hin an thilri kha an rak check ka ti la. Cu an rak check i an rak kir lei ah khan cu zik kha lak ah ei awk neih lo ruang i khua chung ah facang lak i a va tlungmi kan mino hna pawl he kha an rak i tong. Ralhrang he khan an i tong i an rak tlaih hna. Cheukhat phu khat kha an rak tlaih hna le cu ahcun kan upa pakhat kha a hrom ah nam in an ah. A hrom ah nam in an ah i a thi cang tiin an kaltak. Cun a dang pawl kha cu an tlaih hna i atu ti nihin ni tiang hi an thih le an nun zong an thawngpang kha kan thei kho hna lo. Le kan upa tu cu a thi cang tiin a hrom i an ah i an kaltakmi cu zeitindik Pathian nih a umpi i aa rak i hrim ṭhan i a tho. A tho le 1 to 5 bai ai mongh i a himnak ah a va phan khuami hna umnak lei ah. Cu ahcun a hrom an ah tikah khan bia kha chim kho lo, a bia a holh kho lo, a aw kha chuak kho lo. A kut khan a kut le ke kha tikan hei piah le le cuticun cuka i an va zamnak zong cu a him ṭhan lo ti kha si. Nu he ngakchia he tar he cun motor in hmun dang ah khan an i ṭhial ṭhan hna. An i ṭhial ṭhan lengmang tikah cun an i ṭhialnak hi Kawlrawn cu tlangcung bantuk si lo tikah khan rawn lawng te si. Ke in kalnak a hlat ngai. Ke in khiti va kal awk sawsawh men khi a ṭha lo. A meng in meng sarih meng riat hrawng si lai. Cu rawn bak i meng sarih meng riat ke in van kal ding si khawh lo tikah khan duhsah tikah an i chek hna hmun dang lei ah khan. Le cu an umnak zong ah cun atu hi ei le din awk zong cu nei ti nei nei ti hna hlah cun a zaw a fakmi zong kha an tam ngai. Kha a zaw a fakmi si le ai ca zong ah hin atu hi lungrethei ngai in an um hna. Le kan hika an zamnak in cheukhat hi khi hmunpi deuh Tahan Kalaymyo lei ah hin vai ṭhialkam ai ṭhialkam mi zong kha an um. Nain cheukhat tampi cu Kalaymyo le Tahan ah hin fuhpanh awk a nei lomi tampi an um. Cu si tikah zam lo awk le i dor lo awk a ṭha lomi kha minung tampi an um. Le cuka cun minung hi a tam tam tuk hringhran an i tap. Cun kan khua in van kal in ṭhoh cia in cia in hi minung inn 700 hrawng an si. Le cia inn hi Lai khua bak a si i cu cia inn zong cu an va zam ve Hakha li ah. A him la tinak an zam i cu zong cu an tu kha thawngpang zong cu cheukhat na update an van tuah pah lengmang ko i Hakha li zong cu an khangh dih cang. An khangh dih cang i an i ṭhenṭhek dih hna. Khoika dah an phak, khoika dah, khoika tiang dah an um timi hi theih khawh lomi minung hi an tam tuk. Cun cuka an zamnak ah cun nizan tiang i thawngpang kan theih ning ah khan cun Cia Inn le Hakha li hrawng kha tam ngaite an i tap i cuka khua cun an tlaih hna ti hna kha thawngpang kan theih i zei a va dik tak ma dik tak lo ti kha cu fiang khat ka hei thei lo nain a si khomi si. A ruang cu Falam lei hawih in an kai tikah khan Hakha li cu Falam lei Wibla lei kainak ding lampi pawng a ummi si tikah khan cun Tanbu si. Danbu khua zong hi Lai khua bak si, inn thong deng bang an si, inn thong khat deng bang. Kawl cawh bak lomi Lai khua bak an si. Le cucu khua an chuah tak dih Danbu khua zong cu. Khuapi tein khua an chuah tak dih tikah ramtang ah cun vun tuak u law khuachung ah luh ngam a si lo, a si fawn lo. Khuachung ah luh ngam a si fawn lo ahcun ei awk din awk kha a, a, a har tuk. Minung tlawmte, minung 40 50 hrawnghrang va si hna sehlaw a poi lem lo. Atu cu minung a thong thong bak in zinglei rawl ei awk ding hmanh hi timhlamhnak ah fawi timi khi si lo. Cun Kawlrawn cu facang a tampi a chuak natein facang ṭuan kha a cu deuh lo. Kannih Kawlrawn caah cun atu lio te facang hi an hmin rih lo, ei awk ah a tlak rih lo. Le lo lakah an zam natein facang kha vun ah in, vun den in vun suk awk zong kha a ṭhangmi khi van lo ngai nain kha dirhmun kha kan van phan kho deuh lo. Cun tuan i ka van chim bang khan khuachung ah facang va lak ding zong ah khan facang um ti lo tu hi rial ciami facang an i chiahmi thlakhat thla hnih ca ei ding an i chiahmi facang pawl kha ralkap nih ralhrang nih an lakpiak dih hna. Hnipuan ṭha deuhmi zong an lakpiak dih hna. Le cu a si tikah cun a zeiti hmanh khan facang din ei kong ah khan lungrethei ngai khan tulio an dirhmun cu a si. Le tu bantukin tlang hna nan van kan aupiak Vaurawng nih kan thawngpang hna tu bantukin nan van theih i nan van kan ti piak tikah hin kan i lawm tuk. Le a bik in rawn lei ummi Chinmi hi Chinmi taktak kan si. Le Chin rawn lei ummi Chinmi nih hin Laiholh zong hi kan thiam deuh rua ka ti. Laiholh zong hi kan tlaihchan deuh. Le kannih rawn lei hi zei ka ti la rawn Chin hi rawn Chin kong hi tlawmpal te fakpi in van aupi ka duh ngaimi cu rawn i ummi cu Kawl he kan i cawh i Kawl nih khin an kan tei tuk. Kawl Kawl holh lakah Kawl miphun lakah khin a tlonglengmi kan si. Kawl rawn ah kan chuak fawn. Le Kawl nih hin a cheukhat Kawl nih hin Chinmi timi hi a hmu bal lo khi an um. A minung kan minung hrimhrim hi a hmu bal lo hmanh khi Kawl nih khan an um rih kan min cu chim loin. Le Kawl nih kan khua nichuah lei khua pawl le bang nih cun kan va kal tikah Chinmi an ra cang, Chin timi cu anmah hi an si tiah an kutdong khi an kan sawh tawn. Le cutluk cun Lai miphun khika i a ummi hna, rawn i ummi hna nih Kawl lak kan um tikah hin kan holh, kan ca, kan nunphung hi kan thlau bak lo. Lai holh a thiam lo hi an um la lo Kawl rawn ah hin. An thiam lo cem hmanh ah zei ka ti la, Lai holh hi an theih dih la. Le cutluk cun miphun lianpipi karlak ah kan um, kan ṭhang, kan lian, khua kan sa natein Lai miphun sinak hi kan thlau bak lo. Le zeidah ka chim duhmi si ti ahcun tlangcung ummi hi cheukhat tampi cu miphun dang holh hi an uar ngai. Kawl holh hei ti phunphai pawl hna khi an rak uar ngai natein Kawl miphun kip holh cu thiam ah a ṭha natein kan holh le kan ca kan nunphung te pawl hi a rak biapi tuk. Le ka hei chim duhmi cu rawn lei i ummi Chinmi pawl hi Chinmi taktak kan si. Kan zawn rak kan ruat u ti kha van chim ka duhmi cu si. Tampi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk si update si na theih tawk mu na van kan pek mi kha si kan i lawm tuk i kan i lawm tuk ti tikah na kan chimhmi cu lawmh awk thil cu a si lo. Asinain si kha kha thil fiangfai deuh van theih kha a van herh ve mi si caah khan a si i si a donghnak na bia kha van char ning law a si. Mi nih an kan nek tikah nannih cu khi rawn chin ummi hna hi na chim bantuk khan Laiholh zong hi nan Laiholh khi Lai Lai lei taktak ummi nak hmanh khin nan Laiholh hmanmi hi a sit a sit deuh khi khi ti cawh lo ka ti lai cu. Ti deuh khi a si ti hmanh khin kei zong ka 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 hmuh ning khi si ve. Le a ruang cu Kawl nih khan Chin ti khan a zeizei ti lo khan pengtlang le a zei a zo a lai hi ti bantuk a peng a tlang ti bantuk karlak i ai dangmi lungput kha an nei lo le nih cun Chin ti khan an kan ti phot tikah khan nan nih kha a Chin ṭan in nan ṭan tikah khan nan holh zong khi nan ṭan ning zong khi a hmaan nan lungput zong a hmaan le atu kan dothlennak zong ah hin a si khawh tawk cun i KKG ti deuh hin kan in theih hna le mu. Kale Kabo area Kangko ti area kan ti kan hei chim tawn le kha mah hi hi abo kan bochan hna cun nan ṭan ning zong a ṭha. CNF he zong lungrual tein a ṭangṭi cemmi phu pakhat khi nan si hriamtlai phu pakhat khi phu pakhat ti tikah phu tam deuh a si ko nak khan a kalmi nan si i kha atu na van chimmi pawl kha na van chimmi pawl kha a si taktak mi lawngte na van ton taktak mi lawngte atu le tuai cia ngai ngei i na van chimmi pawl kha khua chungah thil vialte biakinn thilri tiang zong an fir dih i an lak dih an duh paoh in an thiar dih an thiar khawh mi paoh cu i mipi Aho ti lo i khi a hlatnak a himnak i va zaam i a lang i thawngpang dide lawng va rak ngaih din an kan tuah ti i van i chanhchuah khawh lo van i zeiti i bawmhnak van hal khawh lo timi cu tlang khi Salm 121 i tlang khi hei cuan ning law khoika na bawmhnak a rat lai va ra hnga tiah khan ka ruat timi hna zong khi lung ah hong chuak. Le Pathian sin direct kin bawmhnak khi a hong luang hluahmah ṭung lo le Pathian nih hin minung hmang lila hin bawmhnak hi a kan pek tawn tikah hin atu ah ramleng mi hna ramleng mi ti tikah ki ramdang mi zong can va um le kan rak i bochan hna te dothlennak rak chuah ka ah khan cun keimah pumpak zong nih hin UNO hna cucun R2P an rak timi Asian ti bantuk pawl hna kan rak i bochan ngai hna le atu an zei an tuah khawh cemi statement hei chuah piak sawh khi si. Ngaro ma ngaro be shi re timi kha a donghnak cu kan phan ko. Kanmah le kanmah le Pathian number number one ah Pathian a pahnihnak ah kanmah le kanmah ai kan si ko. Le Pathian nih cun direct cun a kan bawm ṭung lo le vancung cun kan herhmi thil cu a van kan thlak ṭung lo le kanmah le kanmah kan i bawmh lo ahhin cun Pathian zong nih a kan bawm lo ti khawh khi si. Cun kanmah kanmah kan i bochan lo ahhin cun Pathian zong kan i bochan lo ti khawh zong si. Tuan ka chim bantuk khan le cu dirhmun cu kan phan le si atu na van chimmi issue hi atu fiang deuh khin van kan chim kho lo ti kha kan van duhmi kha si le na van chimmi kha van fiang pah ngai ko. Le mai hi CBC USA hi kan nih America dirhmun cu a ṭhawng cemmi an si le atu hrawnghrang nan dirhmun cu tlangau menmen zong nih hin bawmhnak taktak a chuahpi khawh ding dirhmun kan phan ti lo. A ruang cu a ruang tampi ruangah tlangau phu zong hi thazaang a der ngaingai cang. Zeipi pai kan chuahpi kho ti lo. Asinain awareness timi zapi nih a herh ko, a poi ko, a biapi ko timi langhternak ah cun kan ṭhahnem bak, kan biapi bak. Le lungfimmi, khua hngalmi pastor, khua hngalmi evangelist nih cun hi bantuk tlang kan aunak bia hi an, an ngaih. Amah zawn lawng ai ruatmi, amah pawcawmnak lawng i Pathian rian ṭuanmi pawl vialte nih hin an ngai men lai lo. Fiang tein bia hi fak nawn van, van tenh pah ko usih. Amah pawcawmnak ca lawng i Pathian rian ṭuanmi nih cun varong hna hi an ngai lem lo. Pathian a dawmi miphun a dawmi nih cun varong kan chimmi pawl hi ṭha tein an ngaih. Biapi an chiah i a herh ning in action zong an lak ve. Cucu kan ton cang kum nga chung kan tonmi experience in kan chim ngammi bak a si. Le cucaah cun atu bantukin letuaih ciahcia in kan miphun nih kan ram nih a ton cuahmahmi thilri update nan kan pekmi a herhmi a herhning na simi nan langhtermi hi tuzan ah a ngaimi um lai ngai lomi um lai i cung cungte zong hi Khrihfabu ah upa pakhat si keimah zong ka si ve. Varong team hi church chairman, church secretary, Khrihfabu ah upa lawng te kan si dih. Le Khrihfabu nih bawm donh piak bak in atu i nan tonmi hrawnghrang cu zuan hnawh a phu bak a herh bak mi khi si. Le kha bantuk rian ṭuan loin kanmah lawng tlo ngai i Pathian vai thangṭhat khi Pathian vai thangṭhat khi Thiang Thlarau nih khin zei hi kan ti hnga dek. Thiang Thlarau cu Pathian cu ai lawm bal lai lo. Dawtnak a um lomi, dawtnak taktak a um lomi ki lianglang sawsawh i mah i lunghmuihnak sawsawh i cawlcangh ning Pathian cu ai lawm bal lai lo. Cucaah cun na van chimmi update na van kan pek khawhmi cun kan i lawm. Le vaurawng nih cun thazaang tampi kan nei ti lo. Atu ah hin hi kan i nek tuk cang cung te tuan deuh van chim bantuk khan cung te bia kha van char ta ṭhan ning law van van pe ṭhan rih te selaw ka saduhthah bak a si ve mi cu Ramleng chuak vialte hi nih hin a herh caan bak ah hin fanghra cio, fangkul cio, sawmnga cio, zakhat cung zong thawh duh hlah usih. Atu bantuk caan ah hin 50 cio hi thawh usih law a kan ṭhih bak lai lo. Le asinain Khi lawlawse chikkhat ca an harnak khi a van bawmchantu ah khan cun khi tam tuk khi hmual nei lai ti cu a fiang bak mi si. 50 nih hin a kan ṭhihkhaih bak lai lo. Cucu kan thawh peng khawh fawn ko lai thlakhat zong voikhat zong. Cucu uh, pakhat cucun i Kan evangelist pawl tuan ka chimmi pawl mu. Kan evangelist pawl zong, kan pastor pawl zong hi dothlennak ca hi thlarau lei hin ṭhen hong kan ṭhen piak hlah u. Ai pehtlai dih mi an si. Le atu a cheukhat cu thlarau lei thlarau lei lawng ti ṭung i dothlennak ca mipi nih thi le nun ri bak i ummi an dirhmun ah tete khan awk zong tol cheng an neih ve ko mi thil zawn ah khan hi dothlennak ah hin cun khi Pathian rian si lo ti bantuk i ummi evangelist le pastor hi cu nan credit a chia ko. Oh, nan credit a chia ko. A hrutmi lawng nih mu a hrut deuhmi lawng nih credit an pek hna lai. Dothlennak atu lio kan dothlennak thazaang a pe lomi evangelist le pastor hi cu nan credit kha atu lio i America i experience le cu Unifax ti ma si cu cu nan van thei ma le mah kha pawl Equifax mu Equifax le Experian pawl ta fuk in ta ah hin cun nan credit kha tangka fangkhat hmanh a cawi kho lo dingmi inn hmanh ai hlan kho lo dingmi dirhmun nan phan lai. Cu tluk cu ding credit a chia. Cucaah cun dothlennak hi a herh tukmi, a herh taktakmi, a herh cemmi au thawng hi Pathian aw thawng si. Pathian aw theih si. Van lei Pathian nih kan min hin a van kan au hluahmah lai le cu tu u kha tu kan ti lai timi aw hi tik hmanh a thang lai lo. A herh cemmi hna, a chambau cemmi hna sin i kan theihmi aw thawng hi Pathian aw theih si ko. Cucaah cun cungte tuan deuh van chim bantuk khan atu kan dothlennak caah thazaang a chuah taktakmi hipi zongah chuah rih ai tim cuahmah rihmi a lung a ṭhul bak lomi tampi an um. Cucun moderate i ai telmi zong kan um ve. Cheukhat cu a zeihmanh poi lo dothlennak cu sual a si ti bantuk a ruatmi kan um ve. Khana pawl kha Zindah kan tuah hna lai ti cungte nangmah nih van peh cang law cu ko cun kan nungak nih hla kan sak piak te la. Zei maw atu i na chimmi kha nan nih Khrihfabu hna kha cu nan tlangpar ah khan Jesuh kha i zohchih usih nan ti le i a ngai ti ti si ahcun Jesuh Khrih zong cu vawlei mi kan luatnak ca dingah nunnak a hung kan pek i Cu ve bantuk cun atu lio ah ram le miphun ca bak ah a ngai ti ti cun kei cu a hmutu ka si, a tlaw a va kaltu ka si kan ram ah. I nu le pa nih zeitluk in dah an fale an dawt cio hna. Kei cu ka ti ṭheo cu fapa le pathum ka nei ve. Ka fale hi atu ah hin Min Aung Hlaing nih ka chim ciami chim ṭhan ning. Na fa pakhat hi hong ka pe law a nunnak ka lak lai i kan ram hi ka luatter la ti si law keimah mihrut hmanh nih ka siang lo. Cu tluk level lawng cu ka si. A taktak ti si ahcun an nule nih an mitkuak hmanh khoih piak in an fale pek an sian hna. Cu tluk dirhmun ahcun kan naule kan pasal ṭha hna mit hnih cawmi, kebul cangmi, kutbul cangmi zeitluk in dah an tam. Cucu kanmah te hna zeihmanh si lomi hmanh nih fale dawt kan theih bantukin nu le pa nih atu i pasal ṭha nunnak tampi a liam cangmi le kutke minung 300 400 nih an pek cangmi khi nu le pa nih dawt tukmi fale lawngte an si cio. Cu nih cun zeitluk in dah a ngai ti cu kei cu Khrih ai zoh chihmi an si ka ti cu. An miphun hawi midang kan luatnak hnga ding caah hi tluk i a chiakhami uknak pennak chung i kan luat khawhnak hnga ding caah an nun an pekmi khi kei cu Jesuh Khrih an i zoh bantuk si ti khi Jesuh Khrih kan an zulh bantuk si ti tluk ah khin kei cu ka ruah. I cucu kan evangelist pakhat nih a chimmi ka uar ngaimi cu Pathian a daw taktak lomi nih cun miphun zong an daw kho lo a ti. Cucaah cun kei cu atu zong ah hin kan zumhnak zong hi a fiang thluahmah ko rua ti ka ruah. Atu lio bantuk na van chim bantuk khan Pathian a daw taktakmi, Pathian a duh taktakmi nih cun miphun zong an dawt bak ko. An miphun sinak cu khoika hmanh a thlau khawh si ve hlei lo caah an duty si ve. Cu an duty cu an ṭuan cuahmah ko. Tutan khual ka tlawnnak zongah pastor lawngte an si ko. Tutan i tlawn timi zong pastor lawngte a tam u hi pastor an thawng tuk, pastor nih an kan dirpi tuk. Atu zongah hin thawngṭha an chimmi cu thawngṭha si ve. Sihmanhsehlaw atu bantuk hi cu a dikmi dothlennak a si caah biatak tein atu zong an cheih thluahmah. Nizan zong pastor pakhat nih na van phak ti lomi paohpaoh kha keimah nih ṭuanvo ka van lak ve la ti. Ka hei chim duhmi cu khi negative in khua a ruat kho lomi pastor an va si pek ah maw, evangelist an va si pek ah maw, um phung zong cu va si pah ko nain a tam u hi cu kei cu an ṭang ngai ko. Biatak tein thlacamnak he chaw le va tiang in kan pale nih hin kan dirpi ko timi zong khi tampi ka va hmuh ve caah khan cu zong cu ka van i lawm ngai le i ka chim duhmi cu kan miphun ca atu lio ah nun a pe cuahmah mi le ramtang ah khuasa cuahmah mi hna hi a ngai ti ti si ahcun kei cu hi hna pawl kan ṭanh hna lo si ahcun kan zumhnak hi check ding hmanh si tiah kei cu ka ruah. Na cucu na van chimmi kha cucu pakhat cun tu khi comment bantuk ah bia nan van halmi zawn tete kha keimah ka theih tawk in van chim si ahcun tutan hi zei ruang ah dah inn le lo zong hi tukfa an va kin khangh ve ṭhan ti si ahcun kan CDF KKG pawl cun ṭangṭi hawi le vialte nih hin fak tuk in an ṭhuat hna tu hi minung tam tuk an thi ve anmah lei zong. Cucaah cun an lungfah ve ruangah biatak tein kan ṭhuat ve nak a si. Khakha zeimawzat kha detail kha cu kan chim thlu kho lai lo nain cucu an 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 tu an i check tuk ve ko. I cu tluk cun mipi hi an kan humhim ve an ṭang ve. Cun hika cu KKG ram chung a si caah van chim ta ning law keimah hi US ram chung ah khual a tlawng bakmi ka si caah KKG ram chung i khuasa pawl rawn chin bantuk pawl hin kan Chin miphun dihlak hi atu lio ah dothlennak lungput nei u selaw kan lung i rual selaw anmah bantuk hin miphun dawtnak nei u selaw a dang nih kan nei lo ka ti thlu lo nain anmah tluk khin nei u selaw kan dothlennak a dih cang lai. Cu tluk cun atu ah annih cu KKG hi ral an do taktak le an phaisa dihmi hi a tam taktak cang. A khibu ah khin hmun dang ka dang ca i phaisa kan kholhmi hna hi an hrelh ṭhiamṭhiam lo. A kan petu hi KKG lengmang khan si ko cu, KKG hrawng hna a ṭanhtu supporter pawl lawng te an si ko cu. Cucaah cu annih cu atu lio kan dothlennak an i fiang tuk. A ṭang cem a pe cem zong an si ko lai. I a tuar zong a tuar cem bak an si. I ka hei chim duhmi cu miphun hawi dang zong nih hin an nawl i cawn bak hna usih ti ka duh. Atu zong ah a ngai ti tiah cun nunnak an pek cuahmah ko tu hi. KKG kan ralkap pawl hi atu lio ah cun kei cu biatak tein miphun dawtnak taktak lungthin he an do tiah ka ruah. Supporter vialte zong hi American state ka vak dih thu nawn i cu chungah cun cu ka kha timi a phunphun in kan vak. Atu ka chim tu si Chinland Club min in ka vak, kam lo in ka vak, a phunphun ka vak le KKG member a simi paohpaoh an pek thlu nawn ko. Ka va kalnak paohpaoh a pe lo min um lo. I ka chim duhmi cu nawl i cawn tlak bak an si. Atu lio ah cun midang kha kan ṭang ve lo ka tinak kha si lo, kan va ṭang ve ko nain annih cu an ṭan ning kha ṭan dik bak an ṭang tiah ka ruah. Anmah hrang lawng hmanh si ralkap an neih ve bu ah anmah hrang lawng si loin a herhnak timi paoh ah KKG supporter paohpaoh hi an ṭang thlu nawn. Cucaah cun an dirhmun te zong mipi nih thei usih law khoika khoika CDF kan va si zong ah maw atu lio an ṭan ding bantuk te hin supporter zong nih hin i ṭanpi cio hna usih ti kha van chim ka duh. Cun atu kan dothlennak kong zong van ti tikah atu lio i hi an van kan thuat cuahmah mi zawn zong ah hin a ngai te ti si ahcun kan chim bantukin ramleng ummi mipi nih hin ziah hme kan dollar thongkhat hnih te cu kan sian ko hna lo van pe ciammam si law a ngai te ti si ahcun minung thongkhat nih thongkhat cio kan thawh ah dawkaw vei si ko cu million pakhat cu chuah ko cu. Cucaah cun kan miphun chungah hin kan i rel le American ah minung thong 70 hrawng kan um rianṭuanmi thong 30 hrawng kan si. Cu lakah cun a santlai ve lomi zong va um hmanh hna selaw minung thong hra nih khin thong hnih cio te van tho selaw aho nih va kholh hmanh hau loin thong hnih tal cu ziah hme kan pek ve lo ee. A ngai te ti si ahcun hi tluk i va tlung cio hnik ulaw atu lio ah kan pasal ṭha pawl an kut le an ke a um ti lomi le an mit a caw dih cangmi pawl khi va hmu ve hnik hna ulaw zeitin dah khua nan ruah hnga ka ti. Cucaah cun nunnak a liam cangmi cu an va liam fam cu teh. A nung rihmi khi zatzat minung kan um cangmi a taktak kan ti si ahcun atu nai Dr. Bawi nih tam tuk pek hmanh hi atu bantuk van i bawmhchanhnak tete lamang cun a hau lo zakhat in a tanglei te kan thawh hmanh an kan i za tuk a timi khi si cu. I kan dothlennak teinak ding caah hin tampi kan thawh lo zong hmanh ah khin inn khat nih rianṭuanmi nih thong hnih te tal cu kum khat ah pe u selaw hi hnu kum hnih hmanh kan rau la lo atu hmanh kan tei cang hnga. Cucu hmanh cu kan thawh lo cu kan pek ngai cang e ti bantuk kan chim le a khawltu hna ka si caah khan kan pe ngaingai nemmam lo. A pemi cun um ve ko nain buaktlak i kan tuak tikah kan miphun thonghra a pe khomi lakah pei thongkhat hrawnghrang lawng nih kan pek ve ko cu. Cu thongkhat lak hmanh ahcun zakhat tang lawng nih pei a tam deuh hin pek ko cu tam nawn pipi a pe kan timi hi i rel khawh si. A tam u cu ka theih hna mah hihi. I a dang thamtham cu taktak ti ahcun a chawng pei kan khu dih ko cu. Kanmah lem maw a thi ti bantuk phun in khua kan ruat si. Cucaah cun tuan deuh kan chim lengmang mi kan zumhnak he zong ai pehtlai ko ee ka ti lengmang mi Dr. Chin Do Kham kha kan rak hal bel i bia zei ruang ah dah kan miphun hi tin a chawng tama in kan um hi tluk in kan moral hi a corrupt zei ruang ah dah tluk kan hrakhrawl ti kha kan rak hal bel i a rak timi cu kan dothlennak kan Kawlram uknak a chiat tuk ruang ah a si hnga maw tiah kan rak ti. Anih cu a si lem lai ka pom lo ti a si zong va si kho men ko hnga nain cunak chak cun Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan dik lo caah a si la tiah a rak ti bal le Dr. Chin Do Kham nih khan ka chim duhmi cu cucu kan miphun zong hi i ruah ngaingai ding khi kan si ko cang ti khi kei cu ka van ruat le cucaah cun caan zong a hong rauh cang caah khan kan dothlennak zong lungre theih ding si lo. Atu ka chim cang kha atu hi ṭha te khua tuakmi le a hlat taktakmi cu atu ah hin kan miphun chungah van chim ko ning law CBA, CCA ti bantuk kan rak ti lengmang mi zong hi atu bantuk taktak ahcun atu hi kan ṭha thluahmah. Hetchat ti an i bawm, hetchat ti hmun khat ah kan ralkap pawl cu nunnak an pe ṭi tu hi a lang patlang hrawnghrang i supporter bantuk maw khi ahohmanh nih va tlaih awk zong a ṭhat ti lonak i ram ṭha i a va phan sual cangmi bantuk zei kan ti la biachia chim hi ka duh ti lo nain hawi lungcan deuh lo thil thei tung lomi nih khin i ṭhenṭheknak bia khi tam tuk kan va chim sawsawh le si. Ram chungah atu hi an i fonh thluahmah i a kan chim si ahcun ZRA hrawnghrang ti bantuk khi Kawl ralhrang nih a uk deuhmi tete dah ti lo khi cu khi hna pawl kong chim hmanh khi kei ka huam tuk ti lo. A dang paohpaoh cu atu hi hmun khat ah ral kan do cuahmah cu khika lei nih an i funtom cuahmah lio ah ramleng i supporter vialte zong hi i fun thluahmah hna usih ti kha van in sawm hna zong ka duh. Cucaah cun kei cu teinak kan hmuh dingmi ti ka ruahmi cu a hlan deuh kha khi ral tei dadeng bantuk in kan van um le biafak deuh le biachia kha deuh van chim ahcun ninghngal phun in kan i la viar. Kan Kawlram pumpi in atu ah khi nginawng pathum kan rak timi hna pawl zong kha atu ah khan khi a lin bantuk vaivuan bantuk an um. A ruang cu teinak pelpawi te an van hmuh le cangka khan ninghngal phun um le tu khi anmah lehlam tu khi a sung phun in um cang. Cucaah cun atu ah hin a hlan deuh i ka van chim si ahcun K3 C kan rak timi te hna minung tlawm deuh lawng hlah maw kan i fun rua kan timi khi si ti lo. Hriamtlai tam tuk tu hi an i fun cuahmah. Cucaah cun tutan Min Aung Hlaing hi a cheukhat nih cun lungdong lei phun in atu zong comment bak te ka van hmuhmi kai nuam lo ngaimi cu cakei mei tlaih phun in kan i tlaih cang rua ti bantuk kha khati khan ruah ding si lo. Pasal a simi nih nun hmanh pe an pek cang cu. Cucun ramleng minung zong hi tu kan i ril thluahmah. A chawng tama pawl cu khi mi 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 phezir pawl kan ti lam mi zia phel tama pawl cu atu hi hi an vaivuan ve ko nain ai biatak ve mi miphun ah pasal ai ti ve mi. pasal ka si ve thil ṭha tuah hi ka theih ve a timi minung tu hi kan karh thluahmah ve ko an tam thluahmah. Atu zong hi kan kal le nizan ti ni khan ni hnih ka caam atu hi phaisa thong 20 reng lo an chuah ko cu inn khat thong khat duah an chuah ko cu ka chim duhmi cu hi kha bantuk pawl ai biatak mi kan karh thluahmah ve fingril in kan ril thluahmah favai phunphai pawl cu duh le va choih ve ko hna seh tawhlan yi kan timi ah hin zakhat ah zakhat in kan tang la ti um bal lo 25% nih lungkhat te an tan ahcun teinak an hmu an ti cucaah cun kan miphun chungah hin a dirmi tam tuk an um ve ko. Cucaah cun ka chim duhmi cu nan lungdong hlah seh mipi zong atu ah hin a theimi kan si ka ti tikah khi kan thei thlu lai lo nain phaisa kholh zong ah kan vak kan ralbawi he zong kan i chawn hna thawng kan i hal hna annih lei zong atu hi cu hlan vialte nak an ṭhat cem si an i funtom thluahmah thawng taktak in kar hlan an i tim ramleng ummi pasal ṭha vialte zong hi supporter vialte zong hi atu hi biatak te cawl an i tim cio. Cucaah cun khi chikkhat bantuk kan miphun hi zoh usila crusade le camping kan tuah zong ah zarh khat hrawnghrang minung dawh kan tam ko cu thla khat hrawnghrang khan daih khi zei kan ti la i a view au sawh mi kan tam bantuk in ramkhel zong ah kha pawl minung kha tampi kan um ve kan miphun Dr. Hre Kio bia i hlan ah cun kan miau khi si pah asinain atu cu kha bantuk lawng si ti loin thinlung tak i miphun dothlennak zong ai telmi hi a thongthong in an um ve ko. Kan ralkap zong atu in i fun cuahmah miphun ah biatak tein hmunkhat ah kan kal la tiah an ti cuahmah ko caah khan ramleng mi nih thachia lo kal ko sih kan rau ti lai lo taktak ti si ahcun tayinta dihlak zong atu bantuk tluk an i fun um ti lo an i fun cuahmah la cucaah cun ai pheumi khi khuachia hruaimi zeimawzat tete cu an duh le um ve ko hna seh a tam u cu an i fun cuahmah timi te kha kan mipi zong nan lungre thei nem hlah seh a ngai te kan ti si ahcun khi a theimi kan si kan ti tikah hin phorhlawt phun ah khan rel sual lai u ci kan theihmi zawn kha kan ṭhawn saling a si ti hi a cheu nih kan der ngai ti bantuk nan ruah men lai kan i funtom ning le kan thazaang chuah ning hi kan dothlennak kum nga chung kan kalnak ah kan ṭhawn cem lio caan si tu hi cucu a chungmuru taktak thil kan hmuhmi si caah khan kan theihmi si caah khan mipi thachiat nemmam ding si lo a langtlang lawng in khi khi zei kan ti la thil a chungmuru theih lo i a chimmi tete an va um nain a chung taktak a theimi caah cun kan ṭhawn saling a si ti kha mipi zong thawng ka van in thanh duh hna le nan thlacam khomi nih thlacam u pe chan khomi nih pe bak ko usih kan rau ti la lo ti kha a chung thilri ka theih caah khan cucu ve zeimawzat ka van in share duhmi hna si tampi kai lawm. Se se kan i lawm le si hi Pu Nun Uk Cung a si i Cung te si i niam ngai i hmun khat ah khua rak sa pengmi kan si caah kan thinlung hi ai thei bak mi kan si herh caah cun fak tak zong in kan i si bia zong kan el ve kan nuai khah lo nak ah cun asinain bia kan ruah kho peng ani hi cun tik hmanh ah kan bia hi a negative tuk mi zong khi a negative thai bal lo le ani hi a chung minung tining law a chung muru bak ai hlolh kho peng mi khi a si le Khakha cute cu van chim ta ka duh. Vaurawng hi kan rak thoknak hi uh, van, van tenh ta ko ning law a ruang um caah khan hi Pu Cungte hi a hmun a hma bak ah training a va kaimi si. Training a va kai i tinṭan a va kai i CNF pawl nih zeidah an ton timi hi a va thei bak mi kha si. Le cucu a kan chimh. A kan chimh tikah ah cuticun mah si ko kan ti. Le a zumh hmanh kan i zum kho lo. Ti tluk khi si. Le cuti a si ko si ahcun minung pakhat nih meithal zun khat cio thawh a hau kan ti. Le zun khat cio thawh cu Meithal zun khat cu zeidah a dih kan ti le Pu Zing Cung sinah a kan hal piak le dollar 4000 a ti. Dollar 4000 nih hin meithal zun khat le AK 47 zun khat le kuan zanga a hmun bak ah phakter khawh a rak kan ti. Cu ka theih ning te si. Le Ah, cuti si ko ahcun hi hi dirhmun kan ram a phan cang, kan miphun a phan cang caah khuaruat khuaruat kho deuh zeimawzat nih cun kan deih zong nih lo zong kan thawh hau kan ti le mah cucun cu lio cun vaurawng timi rak um rih lo. CD, CDM Defense timi lawng rak si rih. CDM pawl hi an an thah tuk hna, an tuar tuk caah khan CDM pawl hi dirkamh hna usih timi lawng rak si rih ve cu ahcun dollar thong li cio kan rak thawh. Cucun kan van kal le a tawinak cun vaurong he ai thok mah kha ca a dih a dih khawh khan ah mah hi pehzulh a hau. Kan pehzulh tikah hin CDM defend ti men cu si kho ti lo kan ti le vaurong min in kan pehzulh le atu tiang hi vaurong hi a sinak hi a si. Le ka van chim duhmi cu a chung muru ah rian a ṭuan pengmi a si i atu a van chimmi pawl zong kha minung tampi thazaang kan chuah ning, tangka kan thawh ning zong hi keimah le bang nih cun nan si kho doh lo le si. Ki hika America bantuk in research bak tuah kho u law langhter bak u law data le statistic bak khin mu kha khan America cu atu i US Census Bureau nih khin a a tlaih viar cu zei paoh hi mu. Khi nih khin daw policy tampi khi a ṭhami a suaiter khawh hna cu. Le atu cu kan cu kha bantuk kan nei lo. A vuap vap khi kan um peng le ai phet chem men i phet chem kho peng. A ṭang mi cu an ṭang ve ko. Le mah kha kha kan dirhmun kha a si le. Cucaah cun hi cungte zong hi credit piak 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 awk tlak a si kan dothlennak caah hin. Le atu kan dirhmun ahcun atu kan chimmi kan tlang kan tlangtarmi kha uh, update zong cu tuzan cu kan nei la ti kha kan ruat tuk lo le kan ruah tuk lo bantuk khan tuan deuh ah khan ram uh, ram peng lian khampat sin khan zakhat cun hika hin Samuel Lian uh, Bawimin pa uh, sin khan dollar 50 cucun Tial Duh Taya Kung uh, sin khan dollar 100 ka vial kha tuzan i ka van a van lut khomi si le tuzan hi cu hramthoknak a si caah meikaunak a si caah khan kan i lawm thiah kan i lawm tuk ko kut van biang ta hna usih. Le amah belte cu cu tlangaunak hi a ṭhawng bak ti lo. Mipi hi kan kan i nek tuk cang. Cucun zeidang thil Khrihfabu uh, thil tete nih khan mino ah mino ning in upa deuh upa deuh ning in a kan chilh tuk cang tikah khan keimah pumpak zong ka si ve ko. Tuzan hman hi program a biapi mi bak kha ka van phiat le kong hrut mi kha si. Le uh, cucaah cun hihi Khrihfa CBC USA level bak in Khrihfabu ah bawm don in KKG area Kale in kan uh, Kankawn Kale karlak caah ralzam har tuarmi an tam tuk ti hi mah hi aw kan theih lo ahcun Pathian aw theih kan duh lo. Pathian aw theih kan herh lo ti he khan ai lo la ti kan chim ko ning. Pathian aw theih kan duh lo ti he khan ai lo la. Cucaah hi tluk in an dirhmun atu nai kan kan unau pa ram uk nih an chim ko kha. Zeiti hmanh kan si kho ti lo. Nan nih tal va kal law khua chungah zeital zeital ei awk din awk tel khi va cu hlam u an ti hna kha an rak pakhat cu a hngawng an rak hleh ti kha mu. A dang zei an lawh kan thei lo ti kha mu. Khanak fak kha um lo cu vawlei cungah hin. Khanak fak kha um ti lo. Ka bantuk kan i zuan hnawh lo a si khan cun saram kan si ko. Saram vialte pei kan kah hna le a pawngkam rawlṭam cuahmah ko mi a pawngkam ah pakhat a ril le a ṭam cuahmah ko rih cu. A rawlṭam mi kha a ṭam cuahmah ko rih. A hei zoh le a pawngkam i a thimi kha asinain amah rawlṭam mi a ṭam cuahmah ko rih. Khrihfabu zong hi saram bantuk Khrihfabu si hlah usih. Atu bantuk caan i a cawl lomi hi cu saram bantuk Khrihfabu, Khrihfabu zong si la lo, saram bu dah kan si lo ah. Cucaah cun kan bia hi a vei van fak pah tawn ko seh. A herh. Cucaah cun Mah hi issue hi CBC USA level tiangin kan phakpi lai. Kanmah pumpak zong nih kan chuahpi lai i an duh le ceih hna seh, a herh ne ceih hna seh, an ceih lo si si le saram bu an kan chuahpi dih lai. Culuk cun a biapi. Kan dothlennak hi hi tiang kan phan cang. Hi tiang kan ton cang. Hi zoh sawh kan ṭha ti lo. Cucaah pumpak cio in dollar 50 cu van in dah phiah kan nei cio ko rak thawh cio ding hrim rak ti mu tuzarh chungah hin zarkhat chung hrawng hrang si ko lai 50 cio tal hi cu thawh u law ramleng chuak minung ka si ve a timi paohpaoh nih lahkhah ka ei ve rian ka ṭuan ve a timi paohpaoh nih 50 cio thawh u law hi kan i ai chanh kho kan si ko. Cucun cungte kha biahalnak pakhat te pakhat tuah ka van duhmi cu a si ah KKG te zeidah an tuah atu ah hin an i kham kho ik pak lo maw an i veng kho ik pak lo maw CC hi te zeidah an tuah an chanh hna lo maw CNF hi tah zeidah an tuah an chanh hna lo maw ti hi piat piat tein a chung minung deuh nih kan hal ning van in hal ning. Oh, atu tuan deuh ah khan ka van chim pah cang le mu. Atu hi a ngai ti cun Laitlang kai dingmi hi uh, khattelei phek in uh, keimah ka theih khawh tawk ah 500 hrawng khattelei kam ah 300 hrawng ti bantuk in Kawl ralhrang zong ti khan um ve cu. I Laitlang lei tiang hong kai ding khan atu bantuk i KKG hi olnak cu an ngiar hna hi ti ko usih. Cucaah cun atu hi CC ralkap an si zongah CNA zong cu an vai khat ko hna i minung ceilak an choi ko. Cucaah cun dawh atu kha ka chimmi kha detail taktak kha ka van fian deuh thlu lo caah khan uh, anmah an thah khawhmi hna hi ti ko selaw thah ti hi ti ko selaw Kawl ralhrang tam tuk an ṭhuat ve hna cu tu hi. Cucaah cun dawh Kawl ralhrang zong cu tu hi no an soh ve len cu. I atu cu kha bantuk an ṭhuat hna an nih khi zei kan ti la ralhrang vei an si ve tikah atu Thantlang an rak kan tuah bantuk phun khan an zaam pah bu ah khan khati khan an kal khawhnak paoh kha an kan khanghmi le an kan nawnmi khi si i a ngai ti cun KKG nih KKG lawng hmanh an si lo tu cu biatak tein an i bawm i kanmah nak hmanh in anmah hi cei an cei deuh tu hi cutiang cun an, an i cheih cuahmah lio ka si ko. I kei chim duhmi cu atu cu tuzaan hi cu kanmah ralzaam pawl biatak te i kan mipi vialte minung a thong thong i ei awk din awk har i kan van um caah khan kha kong deuh kha kan van focus caah si. Kan ralkap pawl kan pasal ṭha pawl tu hi tuan deuh ka chim bantuk khan a si khawh chung in an i funtom cuahmah. Khattelei kam ah zen le kuan te hna zong cu an herh cuahmah. Hi tu hi kan miphun zong ah hin tu kan chim bantuk in zen le kuan kong kan chim hmanh ah hin a cheu cu cu kha a ti pahmi zong an um nain taktak ti si ahcun kannih cu kanmah le kan umnak te ah mi mi ram le mi hmunhma va chut in hetchet ti mi a thatmi zong kan si lo, mi a va domi zong kan si lo. Kanmah le kan hmunhma te i a hung kan khangtu, a hung kan thattu kan rak i defense nak kha si ko. Cucaah cun hi kong ah hin cun kei cu aho aho kan si zongah kan upa te biaknak lei kan pale nan si zongah zeitik hmanh ah mi ram mi a va chut i mi a va that i mi thil a va lami kan si lo. Kanmah le kan umnak cia cung te le kan hmunhma cungah a rak kan dohmi minung an si caah kan rak i defense nak tu rak si ve ti kha kan mipi zong nih siseh biaknak lei kan pa le a remsat lomi zong nih kan theihpiak u ti kha van chim ka duh le i atu na van timi tu cu atu hi kan ralkap ning in an i ṭhenṭhek lulh, an i ṭhenṭhek lulh ka ti tikah an i phat zawh khawhnak tu atu hi an choi cuahmah ti khan an um le a kenkip lo ah atu hi a cheu cu khattelei kam an hong kai sual ah tiah bawhmi an um, a cheu cu atu KKG hmunram ah hetchat ti a choi cuahmah i ai cheih cuahmah mi an um ko ti kha cucu keimah i ka van theih khawh tawk hmunkhat te an ṭang lulh ko ti kha ka van in leh khawh tawk siseh law. Siseh khakha cheukhat cu kan i thiang lo le mu an ṭang lo hlah maw an cawl bak lo hlah maw ti khan hna khan a ruatmi kan um le khan an tan ko bu i an tonmi a simi kha fian ve hau. Cheukhat cu an zoh sawh ko hna maw ti bantuk a van ummi te kha a ruat kan um pah caah khan mah kha te kha chimfian zong a van herh ve nak zong kha si. Le atu i kan dothlennak policy ah hin a poi pahmi pakhat cu secret phunphai rumro in kan kal tikah hin Zapi zeihmanh kan thei lawlaw ti lo le kan cawl lawlaw ti lo. Kha dernak ah ai chuah. Le cu ahcun kan cawl ve ko dakaw. Kan hi uh, tin dakaw thil kan tuah khawh ve ko ti hi an langhter pah ve hrim zong hi a hau. Cu lo cun mipi thazaang dawh um lo cu. Le cucaah mah te kha a van biapit ngai ve nak zong kha a van si le. Si si tuzan hi Uh, si kan caan zong kha a van dih cang le kan kan van donghnak le kan van kal cang la le a hram thawknak zong khi a si tuzarh chung hi a herh ning khan atu i atu kan au hnawh chan mi ah hin tlang au hi kan kan i tim ko asinain zeiti theng caan kan hmang lai ti cu kan kan van thei thlu kho rih lo le uh, a zei khom si hmanh ah Khrihfabu ning in siseh, pumpak in siseh, kan cawl cio a hau, thazaang kan chuah cio a hau, zeital zeital cu kan tuah ve hrim a hau timi kha Pathian a dawmi le Pathian dawtnak a hngalmi paohpaoh nih khan cun rak i ruah chih hna u sih law Pathian dawtnak a hngal lomi le miphun sinak ai fiang lomi tu kha cu zeitiawk hla ṭha. Khati kha cu kha cu vei cucun CBC USA zong hi uh, kan phu kan nawr ve ko hna lai. A herh tuk caah khan mu an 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 theih phak lo tiang zong a si kho men. Kan theihter hna a kan theihter hna kha a hau mi khi si. Le uh, pu uh, ramuk kha tawite in mu chim awk na ria cun van lang ta law van chim ta law cu cun uh, heli kan nungak nih kan hla kan sak piak ta le kan kan caan kan khar cang lai. Na um maw? Oh, okay. Si, kan i lawm bak si. Vaurawng nih tu bantukin kan kong le kan lam kan mipi hna nih an theih khawhnak dingah tlang nan van kan au piak le kan i lawm tuk. Le chim ding cu a tampi um a tampi um van ti ah kan harnak kong pawl kha hei si le hmailei ah caan ṭha hna um ahcun kan chim ṭhan te la le si voikhatnak tu bantukin tlangaunak na kan neih piakmi cungah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha ti khan ka bia kha van donghter ko ning law hika lei hin kanmah kan khua lawng kha si lo khan tanbu lei tiang ah khan harnak an tonnak pawl kha update tiah thawng a van ka petu pawl kha an um pah len le khika lei an harnak kong pawl kha tlawmpal tein mi pakhat hnih te kan van chim ta ka duhmi cu Nai an zam ah khan Danbu khua kha khuapi tein an chuahtak dih tikah khan an zamnak ah khan mi pakhat kha a paw a fak i si le ai zong cu um ti hlah kaw cuticun a nunnak a liam. Le a ruak he ramlak ah an vui beh anih he. Le harnak an ton ding cang pawl he van ruah ah hin ngaihchia ngaingai khi si. Khika hrawnghrang i ral van zam cu ruah lo tuk bak khan tutan ral an zam hi cu ruah lo tuk bak khan si tikah khan zeihmanh thil puan si le ai zong kha i ken manh kha si lo an philh ta mi hmanh cu va lak i va kal zong ah khan ralhrang nih khan rak lak dih cang kha dirhmun an si tikah khan mipi lei zong nih kan harnak pawl hi rak kan theihpi hram u ti kha donghnak ah van chim le van cah ka duh mi si kai lawm ngai. Si si ka vial si update na van kan pek khawh mi cung kan i lawm. Le ka theih ding hi a hmaan ma hmaan hlah dak. Ne khan CNA, CNA ralkap kha ka hrawnghrang i a thimi pakhat kha thil hi a hmaan lo sual si si le ka ngaithiam hna seh law an tlaih le zeimatin tlaih khih kha a tong le kha amah thlan bak kha an cawhter. An cawhter le an cawhter hnu ah khan an hrem an hrem le an hrem donghnak khan an thah le a thlan ah khan tikhan an ihter le hmaan an thlak le ṭha tein nan ralkap hna kan in vui piak ko hna usih tiah khan media khan an langhter mi kha hmanthlak cu ka hmuh ve. An le khakha cucu an kan tuahto ning kha a si. Le a fak le a fak taktak mi khi si ngai ti ti ahcun Minung nih hin miphun pakhat a si ve mi nih hin kha bantuk thil kha cu ral thawh kha thil pakhat ruangah khan miphun pi in ral thawh a phu bak mi ka si. Le miphun pakhat ka si ai ti ve mi nih cun cutluk cun thil pakhat te kan ton mi cung hmanh ah hin ral thawh a phu hlan lio pathama ka ba set thongrang hna kha minung pakhat pahnih thi ruang do ral vawlei cung ralpi rak thawh ko cu le kan miphun nih kan tonmi hi minung pakhat pahnih an kan tuah tomi cung ruang hmanh ah hin ral thawh mipi nih ral thawh a phumi hi a tam tuk tu hin a fak taktak do si cu i tuarpi khawh ding inpi khawh ding kan si hna lo. Cucu atu kan ton cuahmah mi hi a si le hi thei ko hna usih le si tuzan cu si caan zong a van kal pah cuahmah cang le a tlang khi awareness ca khin kan van au chung mi kha si le chawva van chuah mi nan cung zong kan i lawm. Cungte van tenh ta duh mi nan ti um ti maw? Ah, ka nei lem ti lo. Vei ah a kan chim ngai cang ko le tutan kong ah hin cun tu na chim bang khan Khrihfabu kip zong nih khua cu an ruah cio ṭheo lai dah tiah ka ruah. Zeicah ti si ahcun Rawn Chin nih Rawn Chin le vei hi cu unau chuakpi khat bak cu kan si hna kan atu kan ti cu si le Laitlang i tlangsang i ummi nak hmanh in kan bia le kan holh le kan nunphung le kan zeizong te hmanh hi anmah nih hin an kilkawi khawh deuh ti tluk si tikah u le nau a chuakṭi bak ai khat bak mi Laitlai bak kan si tluk i kan tuar lio caan hi cu hi hnu hmailei zong hi tlung kan tuar ding um ti lai lo caah hin ka chim bantuk cun kan mipi nih si khawh chungin Samaria miṭha taktak si khawh ding cu kan i zuam cio hram hna usih law Khrihfabu cio in nan pek zong a ṭha ṭhiamṭhiam. Asinain peknak dang tete a nei lomi cu atu van chim ko usih law Chin Food Bawmhnak Bu ti kha tuan deuh ah khan ka van chim duh lo i cu kan pale vialte zong si hna seh phunphun nih tu hi ṭuanvo an lak cuahmah. Cu hna pawl he cun kan i pehtlai cuahmah ko ti zong kha van chim ka duh le cucaah cun si khawh chung tutan kong te ah hin cun 50 100 te tal hi cu ho cio paoh kan si ah van zuan hnawh hram ko hna usih ti kha donghnak ah van nolh ṭhan ka duh le si kai lawm. Seh se kan i lawm. Seh cun kan nung heli hlasak ding na van kan timpiak kho ti maw? Na duh le bia zong na van chim ta khawh ve ko mu. A tlai zong le bia tu van chim ve seh heli. Biachim ke biachim ding hi cun ka har pah biachim hi mu. Voidang tu ah siseh mu tuzan cu thaizing zan thaizing lei tu ah ka chim te lai. Ah cu na cha kho rih lai maw? Cha kho. Hi ka sound hi mei a vun mit i sound kha laptop lawng ah kal cang i sound kha a kal ti lo. Siseh zan dang si te seh mu. Eh siseh aw zan dang ah si te seh. Ta tuk ka ka nuam tuk si cun si tuzan kan caan hmannak hi tlam cu tling lo ngai i kan i sawm hnawhchan cemmi zong kha khi a ruang khi damlonak ruang zong si cucun line a si pit lo ruang le pumpak khi zeimaw emergency thil ruang khan a si hna le an man chuak kho lo. Asinain kan pu pu ram uk kan ti la maw ve na van kan na van kan update khawh le na cung ah khan kan i lawm tuk le si kha vial kha awareness campaign kan ti ko le mu hi hi karlak atu lio kan ton cuahmah mi lakah a biapi cemmi zawn ah hin mipi thazaang man chuak seh law 50 100 cio kan thawh a si ahcun an thilrit pi khi a chawn khawh ko hna. Midang kan rinh hna si tu ah khan cun kati khan a um ko lai i ngaro hma ngaro be si re timi kanmah hlei hi midang an um lo timi lungput he khan bantuk zawn ah hin ruahnak thinlung nei hna usih ti kha kan van kan van chim than duh lengmang mi kha si ko. Pakhan pakhat te khan Bawi Mang sin khan dollar 50 tu te kha a van lut le update mu le si tuan hi update tuah mi hi khat pahnih pathum pali nan si le si kan i lawm tuk kut bek nak van om than ta hna usih mu. Le si kan i lawm a si ahcun thaizan zong hi pe khawh kan van i zuam lai i tuzarh chung cu zeidang don khan tu pical um lo si ahcun Pe khawh kan kan van i zuam lai. Vaurawng hi culan bantuk zan chiar ti pehtlai cu kan ṭhu kho bak ti lo. Le asinain a herh tuk mi atu bantuk i van i zuan hnawh lo a ṭha lomi thil zawn ah hin cun a herh ning in caan van tenh i van sersiam i van ṭhut kha kan i tim ko. Le cuti cu mipi zong nih kan theihthiam piak ko law kum hnih kum thum tiang kha cu pehtlai bak kan zan khat hmanh hrelh lo bak kan kan rak ṭhu kan i zuam ve hrimhrim. Asinain kha hnu tu kha cu herh ning zohchun khan kan kal cang le a herh ki a pical tuk um lem lo khan cun rian kan neih cio caah khan kha kha kan van ṭhu kho peng ti lo. Asinain atu bantuk i herh caan ah khan a herh ning khan a si khawh chung in kan van zuam ko lai timi zong kha van chim ka van duh i kha vial kha siseh law tuzaan a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nan dihlak cung siseh cucun a hmunhma i a ummi a tuarmi vialte kan in tuarpi hna cucun do hriam pu in ral a kan dohpiaktu nan dihlak thla mipi nih thla nan campiak peng hna i a si khawh chung kan dirkamh hna. A rak hika varong team a rak ṭhumi cung zong khan lawmhnak bia kan chim timi kha a donghnak ah van chim ning law bye bye tu hna usih law kan kan lai kan khar ne lai mu siah cun. Siseh, ṭha hna.